Anda ma tellam, ṣbaḥ lxir fell-awen u merḥba yes-wen yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi ɣef tilifizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer deg wahil n Tifawin n tṣebḥit n wass-agi. Ayen i d-nextar isental n wass-agi, neɛreḍ ad nehḍer win icudden yakk-it ɣef useḥbiber ɣef teẓgi, ɣef lɣaba daɣen, ami tamehla n teẓgi n leɣwabi heggan-d akka yiwen n leplan unebdu-agi, dɣa ad neɛreḍ i wakken ad d-nawi tamsalt-agi u ad nehḍer fell-as d acu i d-heggan yakk-it. Syin ad nɛeddi daɣen ad d-nawi awal wayen icudden ar wass agraɣlan n warrac imecṭaḥ, ass agraɣlan mḥal lxedma n warrac imecṭaḥ, d win ara d-yilin dɣa ass-agi, ad d-nawi fell-as awal. Syin daɣen, akken neẓra daɣen d ussan imuras daɣen, nɛeddi wakken ad nehḍer wayen icudden yakk-it ɣef lwercat i warrac imecṭaḥ, amek i zemren ad sɛeddin ussan-nsen imuras deg unebdu-agi yakk-it. Ar taggara ad nsegri s rreḥba n tektabt n Wagennun akked tdukla Tamusni, ayagi yakk-it i d-nwali mbeɛd lǧingel. Ṣbaḥ lxir fell-awen i tikkelt nniḍen, akken i d-nenna di tazwara yakan, dɣa ad d-nawi awal wayen icudden yakk-it ɣef leplan i d-thegga tmehla n leɣwabi aseggas-agi, i wakken lɣaba ad teqqim akken tzeddig, telha, daɣen ur d-tili ara daɣen tmes. Ayagi yakk-it ad t-id-nawi akked Mass Skandrawi Muḥemmed, netta i d-yellan yid-neɣ si lwilaya n Tizi Uzzu. I ma iniɣ azul, mreḥba yes-k a Mass Skandrawi. Azul, merḥba yes-wen ula kunwi, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi. Tanemmirt-ik a Mass Skandrawi. Dɣa ma nebda-d kan awal, neẓra belli aql-aɣ-id di tallit unebdu. Akka ṭuqqutent akka tmes, tmes tettili-d s waṭas deg unebdu. Aql-aɣ-id daɣen ɣef tewwura n lɛid tameqqrant, imdanen ttḥewwiǧen daɣen lefḥem, akka d wid i yettruḥun i wakken ad d-awin lefḥem, ahat yiwet gar tsebbat i yettaǧǧan akka tettili-d tmes di leɣwabi. Ma nehḍer kan ɣef tmes di leɣwabi, tɛedda fell-aneɣ tin qessiḥen s waṭas, ama tin Xencla, ama tin n Tizi Uzzu aseggas iɛeddan, dɣa tin i tent-yugaren yakk-it. Lameɛna i wakken ad neǧǧ ayagi yakk-it di rrif aseggas-agi-ni, ilaq i wakken ad d-yili yiwen n leplan, u cbi d Rebbi theggam-d yiwen n leplan daɣen meqqren useggas-agi a Mass Skandrawi. Tanemmirt ɣef useqsi-agi-inem. Donc, ma akka d-tenniḍ, nettheggi-d, isem-is leplan, neɣ ayen umi neqqar ahil. Yal aseggas, mačči armi d aseggas-agi, yal aseggas nettheggi-d ayen umi neqqar le plan feu de forêt, c'est-à-dire le plan de prévention et de lutte contre les feux de forêt. Leplan-agi yettdimari yal aseggas, c'est le 25 octobre réellement, 25 di ṭuber, d ass agraɣlan n usaklu, donc c'est la journée nationale de l'arbre. Nekni la campagne n useḥbiber f twaɣiyin n tmes i d-yettilin di teẓgi tbeddu si le 1er juin arma d 31 di ṭuber, s les arrêtés-ines, c'est-à-dire s leqwanen i d-yettwaxdamen irkelli. Donc, ma akka d-nniɣ tazwara, seg wass agraɣlan i d-yettilin 25 di ṭuber, i nettkumaṣi nekni aheyyi i la campagne i d-iteddun. Am la campagne-agi n 2022, nkumaṣa-tt-id si le 25 octobre 2021. Dinna, ma tfak la campagne tamezwarut, nxeddem ayen umi neqqar le bilan. Le bilan-nni nettanalizi-t, c'est-à-dire nesqerdic-it. Nettwali akk anda tella tmest, les dégâts i d-tegla, lexsarat. Ad d-nesmekti kan timest i d-yeḍran seg wass iɛeddan, urǧin teḍri, tin i d-yeglan s lexsarat meqqren, lexsarat ama di terwiḥin, nesṭerḥem fell-asen, ad ten-yerḥem Rebbi. Wid umi d-xlef les blessures, c'est-à-dire lehlak, ncallah ad sen-d-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, akken qqaren akkenni. Donc, tegla-d s lexsarat meqqren, urǧin d-ḍrint. Ad d-nesmekti kan le bilan. Ɣur-neɣ nekni, isem-is, plus de 240, isem-is, 241 incendies, ugad-agi imukan anda tendeh tmest meqqren, ur d-nḥetteb ara imukan imecṭaḥ, glant-d s lexsara n wayen iɛeddan 43000, 43 398 hectares. Ad d-nesmekti, la moyenne nationale, c'est 23 000 hectares. Ma nwali kan les 43 398, c'est à peu près deux fois la moyenne nationale. C'est-à-dire, ayen ireqqen, lqeṭr lwaṭani yerɣa deg yiwen useggas, deg yiwet la campagne di la wilaya n Tizi Wezzu. Bien sûr, llant les wilayas nniḍen akken d-tenniḍ di tazwara, ama d Xencla, ama d Bgayet, ama d les wilayas, ama d Ǧiǧel, surfet-iyi, Qsenṭina, aṭas, aṭas n lwilayat i yerɣan. Les wilayas, donc Sṭif daɣen, texlef-asen-d, c'est-à-dire les dégâts meqqren, tegla-d même s lexsara di terwiḥin. Donc, akken d-nniɣ i tazwara, leblan-agi nettheggi-t-id yal ma tfak la campagne n useggas yezlin. D acu d-nettheggi deg-s? Nekkni, à partir du mois de janvier, yettkumaṣi leqdic, c'est-à-dire nettɛaraḍ-d ayen tiɣiwanin, axaṭer tiɣiwanin daɣen, nutenti sɛant ddur meqqren, am nutenti, ama d les travaux publics, ama d imdukkal-nneɣ seg iɣallen n usellek, la direction de la protection civile, ama d yal, c'est-à-dire les directions i yettilin di la wilaya, c'est-à-dire que l'exécutif la wilaya. Wigad-agi irkelli sɛan akk ddur ad t-xedmen i wakken ad tenǧeḥ la campagne de prévention. Bla ma nettu a Mass Askandrawi, ddur daɣen n tdukliwin, tesquma n tuddar daɣen, axaṭer d nutni i izedɣen dinna, times ma tekker ɣur-sen, d nutni ara tḥaz, d nutni i yenṭerren daɣen. Ilaq ad kecmen yid-wen daɣen. S tidet, dagi kmaṣad, xaṭer ayɣer, c'est-à-dire kmaṣad réglementairement akken qqaren s lqanun, tura ad nkmaṣi qbel di lidara, anwa teɛna di lidara, bien sûr, lidara-agi, ad nuɣal à la société civile. La société civile, neɣ lmujtamaɛ, neqqar lmujtamaɛ lmadani, wagi llant ama d tisqumay n tudrin, ama d tinejmuyaɛ n tdukliwin, les associations, deg-sent, c'est-à-dire les associations écologistes, neɣ les associations, les chasseurs, neɣ la fédération de chasseurs n les wilayat i merra, c'est-à-dire n tmurt-nneɣ, puisque, c'est-à-dire tura xaṭer depuis 2018, quand même, l'activité de la chasse, c'est-à-dire elle est en train de reprendre, akken qqaren akkenni. Donc, wigad-agi irkelli, mkul yiwen yesɛa ddur ad t-yelɛeb i wakken ad tenǧeḥ la campagne de prévention. Ayɣer i s-neqqar nekkni la campagne, c'est-à-dire, amek i s-qqaren la campagne s teqbaylit? Lḥemla. Lḥemla-agi, deg-s, lḥemla-agi tesɛa yiwet l'étape, elle est importante. Lḥemla-agi tesɛa lwiqaya wa mukafaḥat ḥaraiq lɣabat. Donc, nesɛa la prévention et la lutte contre les feux de forêt. Donc, nesɛa aseḥbiber, c'est-à-dire nesɛa lḥemla n useḥbiber, d useḥses, wagi, c'est-à-dire à l'égard, c'est-à-dire nesɛa lmujtamaɛ lmadani, nesɛa, akken d-nniɣ, lidarat, akken d-nniɣ akka, akken ma llant, la direction de l'éducation, la direction n ccu'un diniya, wigad-agi ḍeɣtan, même wigad-agi sɛan ddur ad t-leɛben. Donc, wigad-agi irkelli, isem-is, Nesdukkel iɣallen, ad tnejmaɛem. Voilà, nesdukkel, c'est-à-dire les efforts-nneɣ. Donc, nxeddem-d ayen umi neqqar le plan n useḥbiber, akked deg wudem n tmessin-agi i d-yettenkaren. Twaɣiyin n tmes i d-yettenkaren. Donc, le plan-agi yettkumaṣi le 1er juin. On installe le dispositif le 1er juin. Mais uqbel ad naweḍ le 1er juin, akken i m-d-nniɣ, à partir du mois de janvier, ma tfak l'année yezlin, ma nesqerdec, isem-is, le bilan n wayen s wis i d-tegla lexsara, ama di teẓgi, ama ar berra n teẓgi. Mbeɛd dinna, c'est-à-dire nettawi-d ayen umi neqqar ahilen, c'est-à-dire les programmes de réponse, c'est-à-dire i wayen yeḍran. C'est-à-dire, xaṭer ma tɛeddi tmest, nekkni neqqar-as, c'est-à-dire le musṭalaḥ qu'on appelle, c'est-à-dire amek i s-neqqar, le feu, il parcourt une superficie, c'est-à-dire timest tettɛeddi. Yezmer lḥal ad tɛeddi, xas ad d-texlef, isem-is, s twaɣit, mačči d tawaɣit meqqren, c'est-à-dire il parcourt une superficie, yezmer ur tettili ara la carbonisation, la calcination, c'est-à-dire ttejra tezmer ad d-texlef. Bon, yezmer leḥcic, bien sûr, xaṭer tawaɣit tameqqrant tettekk-d si leḥcic, ma yella yettwakkes ara, ma yella yefris ara, neɣ ayen umi neqqar la broussaille. C'est-à-dire ccḍeb-nni irkelli yellan di lqaɛa, i yettakumpanyin tiẓgi, xaṭer ma tili teǧhed teẓgi, ma teǧhed ttejra, yeǧhed usaklu, mu yesɛa ara, c'est-à-dire ayen ad tečč lǧedra-s, ur tt-tettit ara tmes, c'est-à-dire times ad tɛeddi directement. Voilà. Donc c'est pour ça nekkni nettinsisti ɣef lwiqaya, c'est-à-dire ad nuɣal l'élément clé di lḥemla-agi nxeddem neɣ di leqdic-agi, d afras. C'est-à-dire tura, xaṭer win ur nefris ara ad t-id-nini, xaṭer akken qqaren s trumit, on le dira jamais assez, akken qqaren akkenni. Ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed, yerna ya Rebbi. Ad t-id-nɛiwed, ad yili di lfayda, ncallah. C'est-à-dire, xaṭer ayɣer? Parce que d lwiqaya, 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 c'est la prévention. Timest, c'est-à-dire, elle peut intervenir à n'importe quel moment, n'importe quel endroit. D'ailleurs, tikwal neqqar-as souvent, amek akka timest-agi, am nnuɛ akken textiri amkan anda tendeh. Ma tendeh tmest, souvent imukan-nni ur sɛin ara l'accès. Ad nuɣal ar l'accès. Tura di teẓgi, ad d-nini di teẓgi, nesɛa les aménagements, ayen umi neqqar l'infrastructure DFCI s trumit, neɣ ayen umi neqqar, c'est-à-dire nesɛa les pistes, nesɛa les tranchées pare-feu, nesɛa les points d'eau, nesɛa les, isem-is, les postes de surveillance, ayen umi neqqar les postes de vigie. Donc, c'est le 1er juin, ama d 31 di ṭuber, nekkni on installe dispositif-agi, ttilin wigad yettɛassan, H24 ttɛassan timest anda ma yella ddexxan, ttaken-d l'alerte, c'est-à-dire i la permanence, s la radio, s les talkie-walkie. Alors, ma d-fken l'alerte-nni, la brigade i iqerben amkan anda tella la fumée-nni, ad taweḍ l'alerte, ad teffeɣ sur terrain, i wakken ad texdem ayen umi neqqar la première intervention. Xaṭer skud ma nettinterveni zik, c'est-à-dire on détecte, isem-is, avec les postes de vigie, imeḍqan-agi tiɛessasin, ad d-nini tiɛessasin, parce que d imeḍqan ɛlayen, ttilin dinna ccɣel les guérites pour l'observation, s les jumelles, ttwalin, surveiller le territoire à longueur de journée. Ma walin la fumée-nni, donc ad d-fken l'alerte, la brigade i iqerben ar dinna ad truḥ, c'est-à-dire c'est des 4x4, sɛan les, isem-is, les motopompes, sɛan les citernes, sɛan l'équipage-nsen, ad awḍen d imezwura ar dinna, u ad tt-ssexsin, ad ɛerḍen ad tt-ssensen. Ma yella ur tt-ssexsin ara, ur zmiren ad tt-ssexsin, parce que ma yella yebɛed wanida neɣ ur sɛan ara les accès, ma wwḍen, ur zmiren ad tt-ssexsin, ad siwlen i imeddukal-nneɣ n iɣallen n usellek, c'est-à-dire la protection civile, i wakken ad d-fken afud n lemɛawna, i wakken ad ssensen timest-nni, i wakken ur tili ara lmaḍara meqqren. Akka d-nettwali a Mass Skandrawi, nettwali akka daɣ akka leqdic i txeddem akka, ama d kunwi, akken icudden yakk ar useḥbiber akka f lɣaba. Tagi nettwali akka d lɣaba amat d tid yerɣan, mi d-nehder yakan belli ɣef ttjur ur nerɣin ara, zemren ad nɛiwed ad tent-id-neḥyu, ama ahat s uleqqem, tella une façon, neɣ une manière amek i yettleqqim akka, ama d kunwi, ama d wid teɛna daɣen temsalt. Tehḍeḍ daɣen ɣef tɛessast daɣen a Mass Skandrawi, amek akka d-nettwali? S tidet, donc, am akken nettwali, donc, imeddukal-nneɣ atnan deg wannar, donc, ttɛassan, en même temps, ils donnent l'alerte ma yella wacu yellan. Ad nuɣal, wigad-agi ifersen, d afras ifersen, xaṭer amḍiq anda tɛedda tmest, akken d-nniɣ, nekkni, généralement, tettɣama aseggas ama d ɛamayen. Xaṭer ayɣer? Akken ad d-tuɣal, ad d-teḥyu iman-is, tella la résilience, ayen umi neqqar la résilience en termes, c'est-à-dire appropriés. Donc la nature neɣ agama yettuɣal-d, c'est-à-dire yettrésisti s yiman-is, yella wanda d-yettuɣal ama d 80% di ɛamayen. Mbeɛd ayen i nwala a Mass Skandrawi di leɣwabi n lwilaya n Tizi Wezzu, dɣa ma nwala aseggas-agi uɣalent akk d tizegzawin, amat mazal ur d-uɣalent ara, akken i d-tenniḍ yakan, à 100%, 100%, lameɛna tuɣal tzegzewt ar tmurt. Tuɣal-d s tidet, tuɣal-d, xaṭer akka m-d-nniɣ, aseggas iɛeddan, ayen yerɣan aseggas iɛeddan, 2021. Donc, tura mazal-it en observation. Yella wanda la d-txellef, tura tella yiwet lḥaǧa. Anida c'est calciné, yuɣal, c'est-à-dire yuɣal, yefḥem, yerɣa mliḥ. Yerɣa, ulac, c'est-à-dire, y a pas de risque ad d-yuɣal ad d-txellef, winna ad t-nekkes. Ayɣer ad t-nekkes? Yewwi-d lḥal ad t-nekkes parce que yeglu-d s lmaḍara. Mbeɛd ttilin les parasites i yettinstalin, déjà, lɣaba neɣ, c'est-à-dire tiẓgi, ama d ttejra, ama d tiẓgi s umata. Donc, le fait ad tili terɣa, llan ifurkan-nni yerɣan, neɣ ttjur carrément i yerɣan, calcinés, ama beddent, ama ɣlint, tidak-nni irkelli, c'est des abris, isem-is, c'est les parasites. Mbeɛd les parasites-nni ttkemmilen déjà la forêt, elle est affaiblie, ad tkemmlen les parasites, tzemmer ad d-teglu s lexsara meqqret. Donc, ayen akka nwala akka, d ayen umi neqqar les travaux sylvicoles, c'est des travaux d'assainissement. Wigad-agi, donc, il consiste à débarrasser la forêt s wayen yerɣan, s wayen i yezmer ad tt-ikemmel lexsara. Mbeɛd, ad nesmekti kan belli wid yerɣan 2020, par exemple, on a eu un programme, tura kan la t-nxeddem, parce que ça fait ɛamayen ayagi, ayen ikalsinin, donc ayen ifeḥmen, winna ad ten-nsuffeɣ carrément, ma d, c'est-à-dire ttjur i la d-ixelfen, ccɣel ad ttuleqment, c'est-à-dire ad nekkes ifurkan-nni i wakken ur ttenstalin ara les parasites akka d-nenna akkagi. Voilà. Bla ccek, lxedma-nwen, leqdic-nwen akka i d-nenna di tazwara, yettili-d yakk akked wid teɛna temsalt, deg-sen ula d iɣallen n usellek, ttilin-d yid-wen, akken i nettwali akka a Mass Skandrawi di ttṣawra-agi. S tidet, akka m-d-nniɣ i tazwara, donc le dispositif-nneɣ nekkni, c'est le dispositif on surveille, c'est-à-dire du 1er juin jusqu'au 31 octobre, c'est winna nxeddem deg imeḍqan-agi akken d-nenna, les postes de vigie, nekkni nesɛa sebɛa imeḍqan au niveau de la wilaya, ugad-agi c'est des imukan ɛlayit, nettsurveille akk le territoire de la wilaya. Mbeɛd ma yella tella la fumée, ad nceggeɛ, ma yella nwala ddexxan i temnaḍt di la wilaya, donc ad nceggeɛ la brigade s les talkie-walkie, s nefk l'alerte, ad teffeɣ la brigade de première intervention. Ma yella tessens timest-nni, c'est-à-dire ur telḥeq-itt, ur teṭṭef ara, c'est-à-dire elle n'a pas pris des proportions, tessexsi-tt, c'est bon, ma ulac ad nessiwel i yiɣallen n usellek, c'est-à-dire ugad-agi, la protection civile, i wakken ad ɣ-d-ilin d lmendad, i wakken ad d-fken afud, i wakken ad nessens timest-nni, ur d-tgellu ara, c'est-à-dire s lexsara meqqren. Ma nehḍer-d a Mass Skander, wayen icudden ar lḥerǧ, le matériel, ass-agi-nni d win ad d-yekfun akka, en cas llant-d tmes, aseggas iɛeddan neẓra belli ur d-yekfi ara, mais xaṭer aṭas i yerɣan. Mais sya ar d afella, neɣ sya d asawen, lḥerǧ i tesɛam, est-ce que d win ara d-yekfun? Tura tamsalt n lḥerǧ, ad nuɣal à 2018, par exemple. Ad nebdu 2018, on a enregistré le bilan le plus faible, c'est-à-dire, en matière de bilan, les dégâts, c'est le bilan le plus positif. C'est-à-dire, et pourtant on avait les mêmes moyens pratiquement. Ça, d acu d-yernan? Mi nerna-d, c'est-à-dire, ma nwali nekkni nesɛa ayen umi neqqar les CCFL, les camions contre feu de forêt légers, c'est des 4x4, sɛan, isem-is les citernes avec des motopompes, s l'équipage-nsen. Ugad-agi nesɛa tesɛa, tabaɛen lmuḥafaḍa-nneɣ nekkni, nesɛa snat deg idis, isem-is, n ufrag aɣelnaw n Ǧerǧer, win i d-yerran Tizi Uzzu, parce que afrag aɣelnaw n Ǧerǧer yettabaɛ Tizi Uzzu, yettabaɛ Tubiret. Donc, les deux secteurs i d-yerran ar ɣur-neɣ, ama d Ibudraren, c'est-à-dire ama d akked Tala n Yilef, widak-nni sɛan les deux CCFL-nsen, ttaken-aɣ-d afud, nettak-asen afud. Nesɛa daɣen ayen umi neqqar la colonne mobile. La colonne mobile-agi, tmanya les Mercedes, c'est-à-dire c'est une colonne mobile composée de huit engins type Mercedes, équipés de citernes, kif kif, c'est des 4x4, ugad-agi daɣen ttaken-aɣ-d afud i l'intervention. Ma d-nuɣal ad d-nini lḥerǧ-agi nesɛa nekkni, est-ce que aɣ-d-iqad, est-ce que aɣ-d-yekkafi, neɣ ur d-yettkafi ara, ma akka twalam ayen yeḍran aseggas iɛeddan, c'est-à-dire, ama ɣur-neɣ nekkni, ama di tmura nniḍen, ama di tmura n ugafa n l'Europe, neɣ di Lmarikan, ma twalim ma ilin les grands incendies, même les moyens sɛan nutni, akken sɛan les moyens, ur ttqaddan ara, sawalen i l'aide internationale, ama d Lkanada, ama d l'Australie, ama d Fransa, ama d Portugal, l'Espagne, ugad-agi irkelli, xaṭer lḥerǧ-agi, pour une situation ordinaire, ayen umi neqqar une situation ordinaire, ḥala ɛadiya. Lḥala lɛadiya-agi, amek i nezmer ad, xaṭer wagi akk icudd ar leqdic n lwiqaya, ayen umi neqqar lwiqaya. Ma yella nexdem les travaux préventifs, ad nekkes leḥcic, ad nekkes akk ayen, la brousse, ayen i d-yezzin akk i tudrin, i yixxamen, i yiberdan, ama d iberdan, ama d les pistes, ama d les autoroutes, ama d iberdan n tmacint, wigad-agi irkelli, neɣ seddaw, isem-is, les lignes de transport n l'électricité, kan twali akken, isem-is, aslak-nni irkelli, xaṭer ma tili tmes dinna, ça complique davantage liḥala. Donc, wigad-agi irkelli, les travaux préventifs-agi, ma yella nexdem-iten. Donc, ad nessixfef taɛkumt en cas teḍra-d tmest. Ma yella neǧǧa-ten, xaṭer ce qui s'est passé aseggas iɛeddan, par exemple, ɣur-neɣ nekkni neɣ un peu partout, c'est que partout, surtout sur le territoire privé, c'est-à-dire anda yella le privé, c'est-à-dire di tferkiwin n lɣaci, llan ukad aṭas ur xdimen ara ayen umi neqqar les travaux préventifs. Ma yella ur sneɣsen ara si les travaux préventifs-nni, timest, c'est un milieu ouvert, c'est-à-dire ma tecɛel tmest, acu teḥwaǧ tmest? Teḥwaǧ la source du feu, am akken nettwali di logo-nni, isem-is, n la protection civile, c'est un triangle. D'ailleurs, on appelle le triangle du feu. On appelle ça le triangle du feu. Au sommet, nesɛa la source du feu, la source d'énergie, nesɛa l'oxygène, xaṭer timest bac akken ad tendeh, ilaq-as l'oxygène. Ilaq-as le troisième sommet-nni, le troisième point qui compose le triangle, d ayen ad tečč. Ur ɛniɣ samɛin. Donc, ayen ad tečč, d winna kan deg wigi nezmer ad nintervenir nekkni, xaṭer ma yella timest, ama tusa-d ɛan qasd, c'est-à-dire, si c'est ɛan qasd, neɣ ɛamdan, neɣ s leɣfala, c'est-à-dire par manque de vigilance, c'est par inattention, winna timest tella, tella, akken qqaren. C'est-à-dire, ama prémédité, neɣ ɛan qasd, neɣ ɛla ɣefla, par manque de vigilance. Mais d acu yellan daɣen, deuxième point, l'oxygène, l'oxygène yella partout, parce que c'est un milieu ouvert. D acu ara tečč, d winna kan i nezmer ad nintervenir, c'est-à-dire ad nessenɣes deg wayen i tezmer ad tečč tmest. Ṣafi, ass-agi, Mass Skandrawi, tiɣri ad truḥ yakk ar yimdanen i wakken ad farsen ayla-nsen, i wakken ma en cas tella tmes ur ten-tettlaḥaq ara. S tidet, mais beṣṣeḥ tella yiwet lḥaǧa ad tt-id-nini, parce que aql-aɣ 1er juin, c'est-à-dire ass-agi aql-aneɣ le 9 juin, neɣ le 10 juin. Akka, le 12. Le 12 juin, plutôt, surfet-iyi. Donc, ass n wass-agi, le 12 juin, yewwi-d lḥal, ma nefres ur nesruɣuy ara afras-nni. Xaṭer ilaq ad rsen lebɛid. D'ailleurs, nekkni nhegga-d ayen umi, zeɛma twalin-d akkagi, nhegga-d ama d les affiches, ama d les autocollants, wigad-agi irkelli, nhegga-ten-id, atnan dagi, nessefham-d i yimdanen, bon, c'est écrit en arabe et en français, d'accord. Wigad-agi irkelli, amek i xedmen lɣaci, attention à notre patrimoine, amek ad seḥbibren, ama ɣef ayla-nsen, ama ɣef tɣawsiwin-nsen, ama ɣef tudert-nsen. Parce que akken twalam, ad t-id-nesmekti, times la d-tgellu s lexsarat meqqren, et elle met en danger même la vie de nos concitoyens. La vie, c'est quelque chose de précieux. I daɣen tiɣawsiwin n lɣaci llan ukad yefkan leɛtiba i terwiḥt-nsen bac ad seḥbibren ɣef wannect-agi, yewwi-d lḥal ass-agi ad seḥbibren, u ad seḥbibren, u ad seḥbibren. Donc, les travaux préventifs, lwiqaya, akken qqaren s taɛrabt, lwiqaya xayrun min lɛilaǧ. S teqbaylit neqqar-d, leḥder yeɣleb leqḍa. Donc, pour ne pas, bac akken azekka tamest ur tettuɣal ara c'est une fatalité. Ma yella tella-d tmest, ur tgelli ara s lexsara meqqren. Tanemmirt-ik a Mass Skandrawi, kečč i d-yellan yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi, ǧǧiɣ kan awal n taggara qbel ad truḥeḍ. Donc, ad d-uɣaleɣ kan akka s lemɣawla, ad d-iniɣ belli win ur nefris ara, yewwi-d lḥal ass-a ad yefres. Ama d lɣaci i ɣ-d-isellen, ama d les structures, d lhay'at, nwala times tewweḍ les dispensaires, tewweḍ ar lakulat, tewweḍ les installations, ama d les châteaux d'eau, ama d les transfos, les installations akken qqaren akkenni. Donc, yewwi-d lḥal ass-a neɣ d iberdan. Donc, les pistes, ilaq daɣen les pistes ad ilint dégagées, xaṭer souvent ma nettruḥu ad nintervenir, ama d nekkni, ama d iɣallen n usellek, nettaf iberdan, c'est-à-dire, reglen. Reglen, reglen, parce que yella wacu sersen lɣaci, wa yessers les matériaux de construction, wa yessers asɣar, wa yessers asaɣur, wigad-agi irkelli tiɣawsiwin-agi yewwi-d lḥal ad ttwakksent seg iberdan, parce que f l'intervention, ilaq ad tili une fluidité, parce que lḥikma di l'intervention, plus on détecte rapidement, plus on envoie les secours rapidement, on circonscrit le sinistre-nni rapidement, ur tettili ara lexsara meqqren. Ncallah ad nesɛeddi anebdu, xas ma yeḥma, ur t-nesɛedday ara s twaɣiyin, ur ttilin ara les dégâts. Anebdu yeḥma, mi beṣṣeḥ. Nruḥ ɣer lebḥer, a Mass Skandrawi. Ncallah, a Massa. Donc, akken d-qqaren akkenni, leḥder yeɣleb leqḍa, on le dira jamais assez. Yewwi-d lḥal win ur nefris ara, ilaq ad yefres, xaṭer timest si leḥcic, seg usaɣur-nni i d-izzin akken ixxamen, wigad-agi irkelli, c'est des petits gestes. Ad d-nesmekti kan, tella yiwet lḥikma di les risques majeurs, qqaren-d win ay investin 1 dinar neɣ 1 dollar di les travaux préventifs, il économise 4 dollars di les réparations. Donc, bac ad nexdem le rapport, donc, xas ma nenneɛtab tura kan di tallit-agi unebdu, werɛad yebdi unebdu, ad nefk leɛtiba i terwiḥt, mi ad nesɛeddi anebdu, ad nesɛeddi anebdu igerrez. Ncallah. Ur ttilint ara twaɣiyin. Ncallah, a Mass Skandrawi, d-iniɣ tanemmirt i d-yellan yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi. Leḥbab imeddukal, mazal-aɣ dima di tedwilt-nneɣ, tadwilt n Tifawin. Nruḥ ad nwali yiwet n tezlit sɣur Hicam Bumeɛraf, wa d-nuɣal ad nkemmel. Asmi nella nettirar d imeẓyanen, nettirar d iḥefyanen, ddunit isneɣ tezha. Icfi-d asmi nɛedda ɣef temẓi nerẓem nessecba, nufa calbic la yejna ma tehayčina ma. Jazairi, ya Sidi, Jazairi, ya Riyami, Jazairi, ya Sidi, Jazairi, ya Riyami, ya Riyami. Asmi nerẓem neẓra, yeṣṣu fell-aneɣ berra, ssineɣ di ssisa yeḍra, wid yelli Deg ixfawen n lmejr, sell-as iɣeṭṭa lefjer, amrir-nneɣ iɛejjer, lekkam deg imi. Deg umaten nɣedder, nessissen ḥedd ur iɛebber, ccer fell-aneɣ icemmer, ma teɣli-ǧin ama. Jazairi, yerna sidi, Jazairi, ya bri, ya bri. Jazairi, yerna sidi, Jazairi, ya bri, ya bri, ya bri, ya bri. Ass-a sin ččud ziɣ, seg iman-inu d sḥusiɣ, teɛya sin ččud liɣ, iman-i tella. D lḍufan ad iliɣ, di leɛqel ma tmenniɣ, ad irareɣ wa d ḥbiɣ, ma tayǧin ama. Jazairi, yerna sidi, Jazairi, ya bri, ya bri. Jazairi, yerna sidi, Jazairi, ya bri. Akka nuɣal-d taṣebḥit n wass-agi, wa nkemmel ahil n tṣebḥit n wass-agi. Akken i d-nenna yakan belli ass-agi aql-aɣ d ass agraɣlan, akka myal lxedma n warrac imecṭaḥ. Dɣa ad yili yid-neɣ Mass Ḥakim Ṭaleb, netta di tuddsa taɣelnawt useḥbiber n warrac imecṭaḥ, ad yili yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi. Azul fell-ak a Mass Ṭaleb. Azul, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍem ass-agi. Mreḥba yes-k. Dɣa asentel n wass-agi-ni, aql-aɣ 12 deg waggur n juin, akka d ass anida yakk, yal tikkelt neɣ amaḍal yakk-it yesfuggul ass-agi-ni d ass agraɣlan mḥal lxedma n warrac imecṭaḥ. Dɣa bla ccek kunwi txeddmem ama leqdic meqqren deg wayen icudden yakk-it ar warrac-agi imecṭaḥ, ama le 1er juin, neɣ ass-agi le 12, neɣ d wid ara d-iddun daɣen sya ar zdat. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tamezwarut, s yisem-iw, s yisem Mass, Madame Chorfi, Meryem, i yebɣan ad d-truḥ, mi lɣaleb ad tili uxeddim aṭas, aql-i usiɣ-d nekkini bac ad nehder ɣef temsalt-agi, ad nesqerdec tamsalt-agi, xaṭer tamsalt n warrac neɣ igerdan, d tamsalt yeɛnan akk timura, yeɛnan l'avenir n tmura. Nekkni akka teẓriḍ, nekkni aggur-agi seg wasmi yebda le 1er juin, nsemma-yas nekkni d yiwen waggur igi d aggur igerdan, wala d aggur izerfan igerdan, i ilaq ad nexdem s waṭas, ad nessebgen ayen akk i texdem tmurt-nneɣ deg temsalt-agi, izerfan n warrac imecṭaḥ neɣ igerdan. Nekkni bla ccek, leqwanen llan, a Mass Ṭaleb, yewwi-d kan beɛḍ ad ten-iṭebbeq. Ilaq leqwanen llan, ilaq lɛebd ad ten-ifhem, ad ten-iṭebbeq akken lɛali. Arrac imecṭaḥ, ilaq akken teẓriḍ, qbel ad nehder ɣef 1er juin d acu nexdem wala, ilaq lɛebd ad fehmen wigad i ɣ-d-yesmuzguten merra. Lezzayer tesɛa yiwen n lqanun d acebḥan, d yelhan mliḥ, i d-yeffɣen le 15 juillet 2015. Zik ur nesɛi ara lqanun akkagi spécial i warrac imecṭaḥ yettḥaraben ɣef izerfan n warrac imecṭaḥanen. Si 15 juillet 2015, yeffeɣ-d yiwen n lqanun, umi qqaren qanun ḥimayat ṭṭufula, i yesɛan aṭas, i d-yewwin aṭas n lḥaǧa tajdiṭ i temsalt izerfan n warrac imecṭaḥanen, i anga yella i d-yennan kra n lḥaǧa i izemren ad tsami izerfan-nsen di ṣṣeḥḥa-nsen, di leqraya-nsen, di temɛict-nsen, zdaxel twaculin-nsen, neɣ deg ubrid, ma yella kra n lḥaǧa i ten-iceɣben, igi lqanun yenna-d ala, yella wamek ara nḥareb ɣef wannect-agi, yexdem-d umi neqqar l'organe national de la protection de l'enfance, nekkni, yeɛni الهيئة الوطنية لحماية الطفولة, i d-yefkan azal ameqqran, tettḥarab ɣef izerfan n warrac imecṭaḥanen. Ma yella kra i ten-imussen, nekkni nexdem des mécanismes, nexdem iberdan, amek arrac neɣ imawlan-nsen, neɣ kra n win yebɣan ad ɣ-d-yessiwel, ma yella ma iḍurr-iten lḥaǧa, neɣ sɛan iɣeblan, neɣ sɛan aɣilif zdaxel twacult-nsen, neɣ di likul-nsen, neɣ di ṣṣeḥḥa-nsen, ad ɣ-d-ssawlen, nexdem-asen un numéro vert meɛruf, c'est le numéro 1111, yeɛni gratuit, i ɣ-d-issawalen merra si tmura, si lwilayat kamel n Lezzayer, ur ttxelliṣen ara, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel, ad d-yesteqsi, ma yesɛa iɣeblan, ma yesɛa lmacakel, neɣ ma yella lḥeqq-ines neɣ izerfan-ines ttwamussen, tɛeddan fell-asen. Dɣa dagi kan, a Mass Ṭaleb, dɣa ma nehḍer ɣef yizerfan akken warrac imecṭaḥ, akken ad d-isiwel, ad wen-d-isiwel, ad ihḍer fell-asen, ma d agla ttwassen, yewwi-d ɣef uqcic-agi amecṭuḥ, wakken ad iẓer izerfan-is. Nekkni di tudert-nneɣ n yal ass neẓra belli arrac aṭas, aṭas ur neẓra ara izerfan-nsen. D ṣṣeḥ, ɣef wannect-agi i nqeddec, axaṭer lqanun yusa-d d ajdid, nekkni xaṭer l'Algérie, fi lḥaqiqa, nebda axeddim-agi ddeqs ayagi, xaṭer Lezzayer, parmi les premiers pays i yerratifiyen la Convention internationale de l'enfant. Ilaq ad ẓren belli l'Algérie, la convention teffeɣ-d le 20 novembre 1989, l'Algérie, parmi les premiers pays qui a ratifié la Convention internationale des droits de l'enfant, c'est le 19 décembre 1992. Ça veut dire kul aseggas d'ailleurs, nekkni mi ara d-yaweḍ wass-agi, daɣen nxeddem aṭas, aṭas les activités, aṭas n tɣimiyin, akken nettemlili d warrac, nettɣimi d les familles, nettɣimi d les spécialistes, les psychologues surtout, les enseignants, akk nesqerdic timsal yeɛnan warrac imecṭaḥ, nxeddem, bien sûr, lḥeflat i warrac imecṭaḥ, parce que am le 15 juillet, inchallah, i d-iteddun, c'est le 15 juillet-agi, anga i d-yeffeɣ lqanun-agi, semman-as di la loi, c'est la journée de la fête de l'enfant algérien. Meɛna le 15 juillet i d-iteddun, inchallah, ad nemlil daɣen dagi. Inchallah. Ad neḥku, inchallah, akka am le 12 juin, ad neḥku daɣen ɣef la fête de l'enfant algérien, lɛid n warrac imecṭaḥ azzayriyen, c'est le 15 juillet, inchallah. Inchallah, a Mass Ṭaleb, dɣa akken i neẓra yakan belli arrac imecṭaḥ amkan-nsen di lakul, d leqraya, u asen-nernu sufella izerfan-nsen nniḍen yakk, lameɛna ayagi yakk i wakken ad d-yas di tudert-nneɣ n yal ass, nettwali-d belli arrac imecṭaḥ, nettaf-iten-id ǧǧan imukan n leqraya, ttruḥun ar uḥric n lxedma, yal yiwen s ssebba-is, yal yiwen d tamsalt-is, dɣa kunwi akka di tuddsa neɣ الهيئة الوطنية لحماية الطفولة, amek i d-yettili leqdic-nwen i wakken ass-agi-ni aqcic amecṭuḥ ur yettruḥu ara lxedma, amkan-is d lakul, ma d agla yeffeɣ-d lakul, amkan-is d aḥewwes d asteɛfu. Oui, d awal ɛli d-tenniḍ, laṣel, aqcic amkan-is di twacult. Ma yeffeɣ si twacult, yesɛa yiwen ubrid lɛali kan. Imma ad iruḥ ad iɣer likul, imma ad iruḥ ar ṭṭerfi, tout ce qui, ad iruḥ ad iḥewwes, ad Akka nettwali d igerdan di lakul. C'est reportage. Ad nettwali kan, nehḍer kan a Mass Ṭaleb, nenna-d belli amkan-is di lakul, sina ad iruḥ ad iḥewwes, lameɛna nwala-d akka ttṣawer i iɛeddan yakan, belli nettwali-d arrac igerdan d wid i ixeddmen, ama ɣef yimawlan-nsen, wid i iḍan di tettḥettim tudert i wakken ad uɣalen d ixeddamen ɣef twaculin-nsen. Nekkni lqanun, ilaq ad teẓreḍ mliḥ, mliḥ lqanun n Lezzayer deg wannect-agi, il est vraiment strict, sévère, i d-yeqqaren daymen arrac imecṭaḥanen, amkan-nsen d lakul, akka d-teqqareḍ, neɣ d axxam-nsen, neɣ gar imawlan-nsen, ad ruḥen ad ḥewsen, ad kksen aɣbel ɣef wulawen-nsen, ma ɣran mliḥ, sulin les examens, akka am tura, arrac sulin les examens iḍelli, inchallah, le BEM, yewweḍ-d lweqt tura, ad ruḥen cwiya, ad kksen ɣef wulawen-nsen, ad kksen lxiq ɣef wulawen-nsen. Ḍerrunt-d akka temsal-agi timecṭaḥanin, matalan, ad d-tafeḍ arrac imecṭaḥanen ssiriden jǧaǧ deg ubrid, ata balak tettwalim-ten, arrac imecṭaḥanen znuzun aɣrum deg iberdan, winna d lḥaǧa umi qqaren l'exploitation économique. Lḥwayeǧ i d-yettilin, ihi lqanun yettɛaqab fell-asent. Xaṭer nekkni di tmurt-nneɣ ur nesɛi ara win umi qqaren akken lɛamalat l-aṭfal, hedren fell-as aṭas, winna ur nesɛi ara. C'est un pourcentage très minime, 0,05 i d-yetteffɣen di l'année, ay winna xaṭer yettili en dehors du cadre du contrat de travail. Lɛeqd-nni yilin gar l'entreprise d uxeddam, matalan, sexdawen dinna ma yella yiwen yessexdem aqcic amecṭuḥ, moins de 16 ans, ur yessefk ara lḥeqq-ines, ur yessefk ara lqanun-ines, ulac l'autorisation, dinna il est tombé sous le régime de la loi. Mais Ayen, timsal-agi timecṭaḥanin i d-yettilin akka, nekkni nettḥarab-itent mliḥ, nexdem-asen justement, fac ɣim dinna akka le numéro vert 1111, ssawalen-aɣ-d twaculin, ssawalen-aɣ-d les citoyens, donc je profite de l'occasion, je remercie akk les citoyens i d-yessawalen. Aṭas i d-yessawalen, a Mass Aṭas i d-yessawalen, ttxebbiren-aɣ-d mi ara ilint akka temsalt-agi, yiwet temsalt neɣ snat neɣ tlata walan arrac akkagi leɛben deg ubrid, neɣ ssiriden jǧaǧ, neɣ znuzun aɣrum. Dinna nekkni nxeddem la sensibilisation, premièrement, nxeddem l'approche, nettceggiɛ les services, meqqaren les services de milieu ouvert, maṣaleḥ lwasṭ lmeftuḥ-agi, ttabiɛent la solidarité, ministère de la solidarité, ttruḥu, nettwali arrac-agi ayɣer i yella dinna deg umkan-nni, ayɣer mačči deg uxxam, ayɣer mačči di likul. Nettaf akkagi, nettaf timsal, llan tikwal warrac msakit, d igujilen, llan xuṣṣen akkagi cwiya, ihi, on les récupère par l'intermédiaire des services-agi du milieu ouvert, xedmen axeddim akken lɛali, xedmen-asen, ttɛawanen-ten, llan wigad i ilaq, ma ilaq ad t-awin ar centre, ma ilaq ma d igujilen, llan wigad ma ilaq ad iruḥ ad iɣer le centre de formation, la uqcic yeffeɣ-d si l'école, surtout ma yella adolescent à l'âge de 14 ans neɣ 13 ans, neɣ mazal-as encore la chance bac ad iruḥ ar centre de formation. Dinna nettceggiɛ-iten daɣenni au centre de formation par l'intermédiaire des services du milieu ouvert, xaṭer wazarat tekwin, c'est un partenaire-nneɣ, i teddmen en charge arrac-agi mliḥ mliḥ. Mi ad d-yeqqim ccɣel d ameqqran, asqerdec ameqqran d acu-t, ilaq ad nemɛawan akken ma nella, c'est pour la sensibilisation qu'on fait un grand rôle. La preuve, aql-iyi ass-agi yid-wen, nekk i wen-d-yennan ad ruḥeɣ, xaṭer ilaq ad nehder, ilaq ad nessefhem imawlan annu arrac imecṭaḥanen. Ɣas lɛebd ixuṣ, ɣas tikwal ttilint twaculin cwiya, ttilint sɛeddayent des fois des petites crises akkagi, i yettili uɣilif akkagi n temɛict, mi ilaq ara ad ceggɛen arraw-nsen. Ad ruḥen ad ssirden jǧaǧ deg ubrid, bɛid ccer, yella le risque les accidents, neɣ, Yella, a Mass Ṭaleb, xaṭer tikwal mačči d imawlan i yettceggiɛen, lameɛna d lebɣi n uqcic amecṭuḥ. Ttilin warrac imecṭaḥ akka i yessefɣen, tikwal tteffɣen, même ur ttcawaren ara imawlan-nsen. Nufa-d timsal akkagi, asmi as-d-tsawleḍ i imawlan-nsen, xelɛen, ur ẓrin ara belli mmi-s ad s-yini aql-i dagi ad leɛbeɣ kan di berra nekk d lǧiran-inu, neɣ ad ruḥeɣ s axxam xwali, ama ufan-d mmi-s meskin iruḥ zdat l'autoroute, neɣ ddaw, sufella trimi, neɣ zdat l'arrêt, ad tafeḍ yettsirid jǧaǧ n ṭumubil, neɣ yeznuzu aɣrum, tikwal tiwaculin-nsen ur ẓerren ara. Labeɛda tura aql-aɣ deg Mais lqanun, yeɛni, lmes'uliya n twacult d tamezwarut, axaṭer lqanun d-iqqar-d ilaq imawlan, nitni i d imezwura, nitni ara iḥarben, nitni ara ɣef izerfan n warraw-nsen. Tella daɣen, a Mass Ṭaleb, tehḍeḍ-d ɣef wayen icudden numéro vert 1111, 11 11. Dagi issawalen i d-yettilin, ttilin-d deg uzal, yaḍra xaṭer iɣeblan ttilin deg uzal, ttilin deg yiḍ. Yaḍra, zemren akka yimdanen ad ssiwlen ula deg yiḍ. Ad ɣ-d-sawlen, nekkni, ssawalen-aɣ-d, nxeddem si, à part lǧemɛa ur nxeddem ara, ssebt alamma d lexmis, nesɛa dinna tlata les brigades, c'est des psychologues, nesɛa les juristes, nformi-ten mliḥ mliḥ, xeddmen si 8 alamma d 1. La deuxième brigade ad tkemmel si 1 alamma d 6. Iki ttripundin ɣef iɣeblan akk n warrac. Ma yella même deg yiḍ mi ara d-ssawalen, nettaf-d les appels, nezmer ad sen-nɛiwed azekka-nni. Ulac lmuckel, ad nehder yid-sen. Llan lɛibad, imdanen aṭas i d-yesteqsayen, ulac lmacakil n waṭas imeqqranen, mi llan tiwaculin ḥemmlen ad ẓren, steqsayen ɣef les droits-nsen, steqsayen ma yella uɣben, ma yella tawacult des fois, les divorces, neɣ lɛibad steqsayen amek ara xedmen, amek ara ḥewsen, nettekkes-asen aɣilif, llan wigad yesɛan des petits problèmes, les enfants sɛan lmacakil sur le plan psychologique, neɣ tura les examens, llan wigad yettxaqen ɣef les résultats, llan dagi, je profite à l'occasion bac on va lancer kidem un appel i twaculin, xaṭer tura ẓriɣ kfan les examens, llan wigad cwiya ttmenasin arraw-nsen, sinin ur k-ttawiḍ ara la moyenne lɛali, nekkini ur k-ttawiɣ ara le congé, nekkini ur k-tteffɣeḍ ara seg uxxam, ttgallan deg-sen, ttmenasin-ten. Dinna ma tettwaliḍ, nettwali arrac imecṭaḥen tikwal, à partir tura la semaine prochaine, tɛawed regglen ɣef uxxam. Mačči lixtiṭaf, mačči l'enlèvement. C'est des fugues, anga arrac ttaggaden imawlan-nsen, qbel ad d-afficin les résultats, ad tafeḍ yerwel seg uxxam. Mbeɛd kunna nnadi fell-asen 3 ayyam, 4 ayyam, ssmana, nettaf-iten, ad tafeḍ meskin iruḥ ar xwali-s, iruḥ ar jida-s, iruḥ ar leɛmum-is, ad yeqqim ad yeffer dinna, alma ffɣen-d les résultats n l'école bac ad yuɣal s axxam. Dagi ilaq on profite nekkni d-wen, surtout la sensibilisation avec les journalistes wala akk les organes de presse, ilaq ad ɣ-ɛawnen pour sensibiliser les familles, u ilaq ara, fas i uqcic yeɣra, ad d-yawi résultat, yelha neɣ diri-t, ma yenǧeḥ yelha, ma yenǧeḥ ara ad iɛiwed, il aura encore toujours des chances. Xir ma yella ad tmenasiḍ ar wayen n diri, aqcic imeɛda ad yeffeɣ ɣer berra, berra yewɛer, deg yiḍ yewɛer, aberdan azniq iwɛer, izmer ẓer d acu ad d-yilin i uqcic, ad d-yemlil yir lɛibad, ad d-yemlil lɛibad imeqqranen ad t-yawin s amkan n diri. F annect-agi ilaq les parents ad ḥadren iman-nsen, surtout deg ussan-agi i d-iteddun akkagi, les résultats, le BEM, inchallah ad rebḥen warrac-nneɣ. Encore tayi daɣen le bac, ilaq lɛibad, on va sensibiliser pour la prise en charge lɛali n warraw-nsen. Dɣa, a Mass Ṭaleb, dɣa ma nehḍer-d kan akka ɣef warrac imecṭaḥ, surtout la tranche n yellan, wid yellan n CEM, iɛeddin akkenni, l'âge de l'adolescence jusqu'à 14 ans. Akkenni, d tinna i iweɛren aṭas, même imdanen dinna i yettafen iman-nsen, sexdamen arrac-agi-ni. Dɣa ma nehḍer-d kan wayen icudden yakk akka, lehyuf neɣ la drogue di berra, wala di berra, neɣ anda qqaren. Axaṭer amecṭuḥ, aqcic amecṭuḥ, ma tefkiḍ-as ur tettamanḍ ara, yezmer ad k-id-yezzenz. Win ameqqraḥ, win yewweḍ yellan di lycée, ama ahat ad yugad issen lqanun, ad yugad lqanun, lameɛna wid i yellan akka di CEM, d wigini i, annect-agi m-d-nniɣ, d wigi d le rôle-nwen, le rôle-nneɣ nekkni, wala les parents, wala l'école, wala lecyax, wala les associations, surtout, je profite de l'occasion daɣen, xaṭer les associations, le mouvement associatif, ilɛeb un grand rôle. C'est pour ça qu'on est d'ailleurs au niveau de l'organe, on a fait formation, ça fait 2 ans ou 3 ans, tura, on est presque à un réseau de 300 associations, ǧemɛiyat, territoire national, nesseɣri-ten ɣef izerfan n warrac imecṭaḥanen, nesseɣri-ten amek ara xedmen l'accompagnement i les familles d warrac imecṭaḥanen, nesseɣri-ten amek ma yella d acu d-yewwi lqanun n Lezzayer, d acu d-yewwint akk les conventions internationales, bac ma yella kra i yellan di tmura-agi n lwilayat-nneɣ, nitni i ɣ-d-ixebbren daymen ɣef lmacakil-agi n warrac imecṭaḥanen. Le mouvement associatif daɣen ilɛeb le rôle aṭas, imawlan ad weṣṣin arraw-nsen daɣen, ma yella uqcic di berra, ma yella wi k-d-ifka lḥaǧa ad teččeḍ ur tessineḍ ara, ur s-ṭṭef ara. Ma yella umdan yusa-d ur tessineḍ ara, yenna-k ad trekbeḍ yid-i, ilaq ad weṣṣin arraw-nsen, surtout arrac imecṭaḥanen, tiqcicin wala arrac, mi ara ffɣen ar berra, ad yeḥbes ṭumubil ar ɣur-s, ilaq ad iweṣṣi mmi-s, ad s-yini ur rkeb ara d umdan, wala d win lɛebd ur tessineḍ ara. Tout ça, c'est le rôle de la société, mais mačči yiwen weḥd-s, mačči nekkni en tant qu'organe, mačči la presse weḥd-s neɣ les journalistes, c'est le rôle, ilaq tiwaculin, ilaq tout le monde, c'est le rôle, ilaq le concours de tous les efforts, akken ma nella, les organismes de l'État, les organes de presse, yeɛni الإعلام يلعب دور أمقران, les familles, ilaq ad leɛben daɣen quand même, chacun assume un petit peu sa responsabilité, xaṭer c'est la sensibilisation. Arrac wala aqcic amecṭuḥan, c'est une page blanche. Ma twelliḍ, ma tsekneḍ-as ayen lɛali, tu l'as sensibilisé ar wayen lɛali, ad yexḍu yir abrid, il va éviter arrac yettkeyyifen akka d-qqar la drogue, ma yuɛa lḥaǧa tewɛer ad yejbed iman-is sinna, tiqcicin la même chose. C'est à partir de là, on sensibilise les enfants, bac ad ffɣen, c'est des cadres, inchallah, de l'avenir, ad réussissent di l'avenir, di lḥayat-nsen. Inchallah, Mass Ṭaleb, dɣa tafeḍ yakan belli arrac i yettilin di lycée, ass-agi-nni dɣa aql-aɣ 12, ass-agi ara sɛeddin yakk-it ṣḥab lbak, nessaram-asen ad xedmen akken iwata. Nessaram daɣen tiwaculin ad ddunt akked warraw-nsent s leɛqel, s leɛqel, mačči mi d-ikcem tameddit-nni teṭṭrabay ad xedmeḍ, ur txedmeḍ ara. Akka ɣas nekksen ciṭuḥ nekksen aɣilif, ad nekksen le stress. Surtout ma d-kecmen warrac, neɣ taṣebḥit ma ten-awin, ur ttqelliqen ara, xaṭer les parents, tiyemmatin, ad d-yek uqcic kan, s-yini-k-id le sujet. Ad tebda, anef-as, il faut oublier. Faut pas se mettre la pression, yexdem l'examen, laisse-le, xelli le sujet de côté, préparez sur un autre sujet, sur une autre matière, ini-as oui, c'est bien, tu as toujours de la chance. Même ma yusa-d ur yexdim ara, ur seqsay ara i winna amek yexdem, i teqcict-nni amek texdem, i uqcic-nni, faut laisser, faut pas, anef-as i uqcic ad yesɛu la confiance deg yiman-is, ad yebnu netta weḥd-s la personnalité-ines, faut pas le contrarier, des fois aqcic yesɛa ṛṛay, faut le respecter, anef-as ad yefk ṛṛay-ines, smuzget-as, mbeɛd efk-as ṛṛay n ṣṣwab. Xaṭer ma yella aqcic kemmini seg wass amezwaru, ad d-yini nekkini ad lseɣ ass-agi survêtement. Ad s-tiniḍ non, ad telseḍ le short. Ama am d-inin kan ad lseɣ survêtement. Ça veut dire, ad yeǧǧ la personnalité-s ur tt-tbennuḍ ara, ad yesɛedda ṛṛay-inem, azekka tesɛuḍ aqcic 18 ans, ur yesɛi ara la personnalité. Di les examens, ad nuɣal le bac, inchallah, 12, le 13, 14, arrac, inchallah, inchallah, ils vont se préparer bien. Les parents, inchallah, ad sen-xedmen un bon accompagnement, sans faire la pression. L'examen iɛeddan, ttut, préparer ajdid, motiver-ten akken lɛali, inchallah, que la réussite pour nos enfants. Inchallah, ar taggara kan, a Mass Ṭaleb, ad nesmekti s numéro vert, 11 11 11, qui est gratuit. Angi kra n umdan yeḥwaǧen, kra n twaculin, kra n warrac, kra les journalistes, kra les avocats, kra les médecins, kra les enseignants, kra n yiwen yeḥwaǧen une information, une orientation f temsalt yeɛnan arrac imecṭaḥanen, les droits, comment travailler, comment sensibiliser, ad nessawel ar 1111, on est là à leur écoute. Tanemmirt-ik, Mass Ṭaleb, kečč i d-yellan yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi, k-nniɣ tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A sidi, daɣen tanemmirt i yessi-k i d-yeddan yid-k, isem-nsent? Feryal Yusra. Feryal Yusra, ɣas nsi tanemmirt ula kunemti i d-yeddan akked baba-tkent, nessaram ula kunemti ad tneǧḥemt, am aseggas i d-itteddun, ad tesɛeddimt ula d kunemti lbak. Akka ɣer Mass Ṭaleb, nessaweḍ ar taggara, k-nniɣ tanemmirt-ik daɣen kečč i d-yeqqimen yid-neɣ. Leḥbab, imeddukal, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, mazal-aɣ dima di tedwilt-nneɣ, tadwilt n Tifawin. Nruḥ ad nwali yiwet n tezlit i ɣ-d-heggan akka ɣer irfiqen-nneɣ di la régie, cbi-d Rebbi, akka, tizlit Ṭawes Arḥ. Akka nuɣal-d taṣebḥit n wass-agi, leɛwayed n lejdud ruḥen, ur cukkeɣ ara ad ruḥen, mazal ad qqimen ad reṣṣin, mazal wid i yeṭṭfen deg-sen, u mazal ad neṭṭef dima deg-sen. Mazal dima nkemmel ahil-nneɣ n tṣebḥit n wass-agi-nni, acu tennam, nruḥ i wakken ad nwali, neɣ ad nehder ɣef warrac imecṭaḥ dima, am ass-agi d ass agraɣlan akka, mḥal lxedma n warrac, ad yili yid-neɣ l'orthophoniste Massa Gerwaḥ Nwara, i ma iniɣ azul u mreḥba yes-m, Massa Gerwaḥ. Azul fell-am a Massa, azul fell-awen i kunwi d-ittwalin. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi n wass-a. Tanemmirt-im a Mass Gerwaḥ, u mreḥba yes-m yid-neɣ. Ma nebda-d kan awal a Mass Gerwaḥ, ad nehder ɣef warrac imecṭaḥ, aql-aɣ deg ussan n imuras, les vacances n warrac imecṭaḥ. Arrac imecṭaḥ mi ara qqimen deg uxxam, leɛwam-agi ineggura uɣalen ur leɛben ara, ttḥemmilen ad ṭṭfen kan lpurṭabl i wakken ad walin ama d les jeux, neɣ ad acu ttwalin yakk deg-s. Dɣa d ayen i yeǧǧan igellu-d s waṭas akka lemḍerra ɣef uqcic, yettaǧǧa aqcic yettuɣal ihedder ara ɣef zik lḥal. Aṭas n les troubles akka-gini, d kunwi akka ɣer lkabini-nwen, d kunwi akka i ten-yettmagaren yal tikkelt. Ass-agini, a Massa Gerwaḥ, ma nehder-d ɣef warrac-agini akked wussan imuras neɣ les vacances, amek i nezmer ad neddu akked warrac-agi? D ayen illan a Massa, malheureusement yuɣal ltilifun, yuɣal d l'outil ass kamel deg uxxam, d wagi i yettselliken akk lecɣal, swa n les parents, swa n tyemmatin. Voilà, donc atnan di les vacances, la plupart les parents ad s-inin c'est bon, tura ffɣen les vacances, ad nesteɛfu seg-sen, ad sen-mudden le téléphone, ad ten-rren la chambre, ax le téléphone, ad ten-yeǧǧ tranquille. Alors que c'est faux, parce qu'il y a des activités nniḍen i yezmer ad txedmem i warraw-nwen xir n ltilifun-agi, madam teẓram le téléphone tura, presque les parents akk ẓran belli ltilifun yettawi-d lmaḍerra mliḥ i warrac, soit le côté langagier, soit le côté l'intelligence, soit le côté organique, soit des troubles visuels, soit des scolioses, ukel. Après, tura, il y a des ateliers, zmer. D ayen i t-yettaǧǧan daɣen, a Massa Gerwaḥ, yettaǧǧa amdan ad yeqqim deg yiwen umkan, ad yečč, ad yeqqim deg yiwen umkan, yettaǧǧan ttuɣalen ttcufun l'obésité daɣen, d ayen i d-iglun daɣen, i d-yessexlaqen daɣen lehlakat nniḍen i tfekka n uqcic. Eh, bien sûr, parce que leqcic yettkunsumi kan le téléphone. D'ailleurs, ur ẓrin ara même pas d acu setten. Annect-agi yakk, malheureusement, yetttuci mliḥ, mliḥ sur le côté négatif aqcic. Alors qu'il y a des activités, zmer les parents ad tent-xedmen deg uxxam, il y a plusieurs, ad nebdu, qqaren-ak ussan ɣezzifit, zmer ad xedmen plusieurs activités, soit des activités sportives, ad suffɣen arraw-nsen, ad ten-awin la natation, le vélo, le ballon. Annect-agi yakk yesdévelopper le côté physique ak le côté mental n uqcic. Plus les activités, le coloriage, les ateliers de coloriage, la peinture, le graphisme. Annect-agi, ma yella ur zmiren ara les parents, lukan ad sen-xedmen un coin deg uxxam, ad sen-xedmen un petit bureau, ad s-xedmen avec des méthodes, aniwer ay intéressé uqcic, zeɛma ffɣeɣ-d si l'école direct à l'école, automatiquement ad s-yini ɛyiɣ. Mais par exemple, lukan ad s-tiniḍ xdem-iyi-d le coloriage-agi-ni, ma tekfiḍ wagi, ad neffeɣ tameddit, ad k-sufɣeɣ ciṭuḥ. Motivation, hein? Voilà. Ccɣel, à chaque fois, ad sen-xedmen le courage s wacu i zemren ad engagin. Sini nxeddem-d wagi, ad neffeɣ kul. Et en plus, daɣen, il y a des méthodes, soit am teqcicin tura, zemren ad tawin ad ɛawnent yemmatin-nsent di tkuzint, arrac ad ɛawnen, ad s-inin rwaḥ, par exemple, ass-agi ad d-nseww lḥaǧa, rwaḥ ad d-nseww les pizzas, rwaḥ décorer-iyi-d la salade, rwaḥ ɛawen-iyi-d ad nxedem, c'est quelque chose déjà ay développer aqcic, ikemmel ad t-yeɛǧeb, xir ma yexposer le téléphone. Xaṭer ma nehḍer-d yakk ɣef lemḍerra i d-igellu ltilifun ɣef warrac-agi imecṭaḥ, lemḍerra meqqren. Sagini ilaq llant, ilaq ad ilint des ateliers neɣ lwercat akka anida ad ttɛellimen warrac. Lwercat-agini, amat llan wid i izemren i wakken ad ceggɛen arraw-nsen anida ad tent-id-xedmen, llan wid ur nezmir ara daɣen, akka i d-tenniḍ yakan belli imawlan ilaq ad tent-xedmen deg uxxam, akka i d-tenniḍ yakan ilaq ad ɛiwnen, ilaq ad ten-sendhen daɣen i wakken ad xedmen leḥwayeǧ. Yeḍra-s-agi kra n lwercat akka i nezmer ad naf akka ama les spécialistes, d nutni i tent-ixeddmen. Akken daɣen ad nehḍer daɣen ɣef kra n lwercat i izemmer imawlan ad xedmen deg uxxam. uxxam i warraw-nsen? Tura llant les activités neɣ les ateliers i zemren ad xedmen, soit les maisons de jeunes, soit ad yadiri chez une association. Sinon, ma yella lɛebd ur yezmir ara ad ixdem des trucs-agi, ad t-ixdem à la maison, par exemple. D acu i d-ijebden aṭas, aṭas aqcic akka, d lmusiqa, d acu i t-id-ijebden? Ijbed-it-id soit d lmusiqa, soit d les couleurs, soit des trucs timecṭaḥ, les dessins, le graphisme, voilà, avec des trucs i yellan deg uxxam. Par exemple, nekk mi as-xedmeɣ le graphisme, as-xedmeɣ déjà ça travaille la motricité fine, ad yessexdem ay ifassen-is, bac ad t-id-attiriɣ mliḥ, ur ttruḥuɣ ad d-aɣeɣ des trucs. I deg uxxam, par exemple, as-nxedmeɣ un graphisme, as-nxedmeɣ un carré. As-d-muddeɣ lubya n leɛdes. As-iniɣ sers leɛdes-agi swaswa ɣef le carré-agi. Wagi ça travaille ɣef la motricité. Daɣen yella ça travaille ɣef l'hyperactivité, aqcic i ijehlen. En même temps, ad tafeḍ ixuṣ la concentration. Ad s-teṭṭfeḍ leɛdes, lubya n leḥmeẓ, ad s-txelḍeḍ akk, ad s-tiniḍ aha, a mmi, fru-t-id, ad t-id-ifru. Daɣen tella tjilbat, aqcic, ayen akk i xeddmen akk ṣḥab zik, ur t-xeddmen ara pour rien. Iya tura akka ad kecmen les enfants à l'école, ad tafeḍ sɛan problème di stylo, ma ṭṭfen stylo. Mais d acu-t winna, tina la motricité fine, parce que ayen i tettwirben, ttwarben, ad ttaṭṭafen leḥwayeǧ s le grand, veut dire. Après, tmuddeḍ ad iferru, neɣ ad ixdem tajilbat, ad iɛawen yemma-s deg uxxam, les trucs-agi akk ttɛawanent, ttɛawanent. Déjà aqrur ma yejhel, déjà lweqt-nni akk yesɛeddi deg uferru-nni, ad yuɣal ad yabitué. Et en même temps, ad yexdem, ad yissin des trucs, ad yutilizi toujours la motricité. Akken daɣen, llan des exercices, par exemple, ad s-tmuddeḍ, c'est des choses llant deg uxxam. Ad teṭṭfeḍ les gobelets, ad txedmeḍ la peinture i lqaɛ-nni-nsen, soit le rouge, le bleu, mbeɛd ad s-terseḍ des feuilles blanches. Chaque la feuille, ad s-txedmeḍ même couleur. Mbeɛd ad s-tiniḍ aha kan a mmi, sers lkas-agi akked la couleur i t-isuɛden. Daɣen, il y a des exercices, toujours, ad txedmeḍ deg uxxam, ad teṭṭfeḍ ca carton noir, ad txedmeḍ des activités, par exemple, ad s-txedmeḍ iberdan n tkerwas, mbeɛd ad s-tmuddeḍ les voitures i uqrur, ad s-txedmeḍ toujours le rouge, le vert, voilà, a mmi, selḥu-tent. Déjà, aqcic ad ixemmem anda ara yesɛeddi yakk les voitures-agi, acu n la couleur qui correspond à chaque fois à la voiture-nni. Annect-agi akk yesdévelopper l'intelligence, parce que aqcic, c'est la naissance jusqu'à 3 ans, 5 ans, ayen akk yettimɣur, simi as-teɛlimeḍ des choses, simi yettimɣur lmux-is, ad yettimɣur l'intelligence-ines, ad yettiḥric. Win-nnek, la période-nni neɣ lweqt-nni, dinna yezmer ad yeḥfeḍ sin ar tlata, yezmer ad yeḥfeḍ umeqqran. Et bien sûr, une fois toujours dagi ad yeḥfeḍ, yesɛa parce que yeɣɣar lmux-is mazal-it d amecṭuḥ. Ay yettimɣur, ṣafi ayen i s-tmuddeḍ ur iɛeggu ara. Bien sûr, dagi ad nehḍer ɣef l'enfant ur yexposin ara à la télévision. Parce que aqrur i t-yexposin ma la télévision neɣ à l'écran en général, tekksem-as lḥeqq-is deg wannect-agi. Ur t-ttaǧǧamt ara ad yedévelopper normal. Ṣafi, c'est automatique, ttaǧǧant ccɣel d l'écran-nni i t-iselḥan, mačči d netta d lmux-is i iselḥan l'écran-nni. Ad nuɣal tamsalt nniḍen, wid i ixeddmen les cours, neɣ wid i yettceggiɛen arraw-nsen ttḥfiḍen timeslayin, neɣ les langues, neɣ aṭas i d-yettilin akka, leqraya daɣen akka, ma di lakulat, neɣ deg lemmusen, les centres, yakk, yadra ɣas-agi-ni, ayagi d ayen i yelhan i uqcic-agi-ni, neɣ ala? D ṣṣeḥ, la plupart les parents tuɣal c'est la civilisation n lweqt-agi-nneɣ. Ilaq mmi-tsen ad ihḍer plusieurs langues. Ɛla kulli ḥal yelha, d ayen yelhan mliḥ i uqrur, mais ilaq ad ẓren imawlan toujours après l'acquisition de langage maternel. Aqrur, une fois yesɛa, neɣ taqcict, une fois sɛan la langue maternelle-nsen, dinna bɣan ad s-rnun les langues normales. Mais juste la pression n waṭas ur ilaq ara, xaṭer kul ḥaǧa s lweqt-is. Yezmer ad yawi à partir de l'âge de 3 ans, parce que nekkni à l'âge de 3 ans, aqrur i yedéveloppin un développement normal, ad tafeḍ à l'âge de 3 ans, yesɛa la langue maternelle. Ça fait à partir de la langue maternelle, tzemreḍ, à l'âge de 3 ans, ad s-ternuḍ les langues, mais yiwet yiwet, mačči à la fois, parce que la charge-nni daɣen txeddem des problèmes psychologiques i uqcic. Ṣafi, ass-agi-ni aqcic, ṭul useggas ad iɣer, ulac aɣbel, en cas yerna yeɣra deg unebdu. Mačči ad iɣer deg unebdu. D ṣṣeḥ, la pression-nni daɣen bezzaf, anebdu, c'est bon, déjà c'est programmé, programmé di lmux-nsen, c'est bon, ad jemɛeɣ les affaires-inu, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ, ad sɛeddiɣ les vacances. C'est pour ça, dagi, les ateliers-agi f ay d-nehḍer, c'est des ateliers yelhan. Par exemple, arwaḥ ad s-tiniḍ lḥaǧa yelhan, tettɛawan aqcic akken nniḍen, en même temps, ad tessexdmeḍ deg uxxam avec une façon s wacu ad tt-yeḥmil. Par exemple, ad s-tiniḍ arwaḥ ad nebnu. La plupart n warrac imecṭaḥ, dagi ad nehder ɣef warrac imecṭaḥ, ruḥ ad nebnu axxam. Par exemple, s wacu ay yebnu axxam? Ad s-tmuddeḍ les Lego, ad ten-ixeddem. En même temps, ad s-tfamayeḍ, xdem-d le bleu, xdem-d le rouge, xdem-d weḥd-sen. Kulli leḥwayeǧ-nni ttwalin d lḥaǧat d timecṭaḥ, ama ahat ur sɛint ara lmeɛna, lameɛna lweqcic sɛant azal meqqer. Bien sûr, aqcic, ayɣer tura akkagi la plupart n warrac imecṭaḥ, ma ad trumarkim tura kenwi tesɛam arraw-nwen, ad awen-d-inin: "A mama, ruḥ ad tleɛbeḍ yid-i, leɛbeɣ ara weḥd-i." Ayɣer? Parce que bac ad twaliḍ, déjà, l'attention, beqrun, akken i yettmuqul, muqel-iyi-d amek xedmeɣ, ad tencouragiḍ. Ma yella aqcic yelɛeb, yelɛeb weḥd-s, umbeɛd ad yettmuqel autour de lui, ulac wi yellan, il va laisser ad iruḥ. Mais tant que ma yelɛeb akked imawlan-is, yelɛeb akked quelqu'un, t-yettencouragi, dinna ad yesɛu la volonté ad yexdem kter, ad d-yesnulfu, ukul yettɛawan akk annect-agi, les enfants, arrac imecṭaḥ. Tura ma nehder-d ɣef warrac imecṭaḥ, mecṭuḥen mliḥ, lameɛna llan warrac nniḍen daɣen imecṭaḥ, akka ṣḥab le CEM, akka wid i imeqqren, akka cwiya daɣen, llant daɣen lwarcat daɣen i sen-ilaqen i nitni. Bien sûr, tura arrac, amek ad d-nini, ṣḥab CEM, ça fait à partir de acḥal, 12 n sna, 14 n sna d asawen. Widak-nni tura, acu i yelhan mliḥ di les vacances, yelha campi. La famille ad teffeɣ ad tcampi, mais malheureusement, mačči akk les familles zemrent. Widak-agi telha-yasen mliḥ tura, par exemple, aql-aɣ tura di tuddar neɣ di la ville, llant akk les salles de sport. Yelha le sport, ad tkecmeḍ mmi-k ar le sport, ad iruḥ ad ixdem la karaté, neɣ ad ilɛeb le football, neɣ ad iruḥ ad ixdem la natation, neɣ ad ixdem le vélo. Annect-agi akk yelha-yas, yettɛawan-it. En même temps, tafeḍ, par exemple, ad s-tmuddeḍ les jeux d'échecs. Les jeux d'échecs pour les enfants-agi meqqren, ad ilɛeb les jeux d'échecs, les jeux qui développent l'intelligence, akked la concentration, yakk ḥaǧa éducative, en même temps, il a le plaisir deg-s ma t-ixeddem. Mačči am akken l'école. Ma nuɣal daɣen, ad nuɣal daɣen ar wayen icudden yakk, nehder-d ɣef lwercat-agi, nella-d lwercat belli d tid i yelhan mliḥ, mliḥ ama ɣer uqrur, ama d win imecṭuḥen, ama d win yellan i le CEM, lmeɛna daɣen ilaq ad iḥemmel daɣen ayen i ixeddem akken, xaṭer yezmir ad s-timpoziḍ, neɣ ad s-tiniḍ i weqcic, atan keččini ass-agi ad truḥeḍ ad teɣreḍ ayagi, neɣ ad txedmeḍ ayagi-ni, ma d agella ur tt-iḥemmel ara. D ayen i d-yewwin, amahat ass-agi-ni ilaq ad tfehmeḍ daɣen aqcic-agi. Bien sûr, aqcic ilaq ara s-tḥettmeḍ, aqcic ilaq ad tissineḍ amek ad telḥuḍ yid-s. Ur s-teqqareḍ ara, tu vas pas donner des ordres, ilaq ad txedmeḍ aya neɣ ulac, neɣ ad tessiyeḍ amek ad tt-id-trebḥeḍ. Par exemple, ad s-tiniḍ, aha tura ma txedmeḍ-iyi-d ccɣel-agi, ass-agi, ma txedmeḍ-iyi-d l'exercice-agi, tameddit ad neffeɣ. Tameddit ad k-yawi baba-k akka, azekka ad nruḥ akka, safi ilaq ad s-txedmeḍ la stimulation, lḥaǧa i iḥemmel, avec des encouragements. Mačči ccɣel s les ordres neɣ s tin n zzkara neɣ bessif. Aqrur mu iḥemmel ara lḥaǧa, mu yebɣa ara ad ixdem lḥaǧa, xdem-as-tt bessif, ça n'a rien donné, wacu acu d-ibanen deg-s. Wass-agi daɣen akka, akken d-nniɣ belli tiknulujiyat-agi tatrarin ddant ar zdat, negma-d yakit. Ass-agi aṭas daɣen akka i d-yettnulfun akka n lwercat nniḍen, ama la robotique, ama aṭas, aṭas ass-agi-ni daɣen, arrac-agi-ni daɣen ttintirisin ar wayagi-ni, lameɛna tikwal ur d-ttafen ara akka, amat d les centres, neɣ amat anida i xeddmen lecɣal-agi yakit, tafeḍ d ayen i ten-yettaǧǧan i wakken ad uɣalen ama d le portable, i wakken ad deg-s ad dhun, u deg-s daɣen ad ḥfiḍen. Yaḍra ass-agi, ayagi daɣen, ilaq yiwen ad ixdem kan lweqt i le portable-agi-ni, u ad isneqs daɣen di lweqt anida amdan ad yessexdem portable-agi, mačči d aksas tekkseḍ ɣef tikkelt. Bien sûr. D ṣṣeḥ, de toute façon, pour le téléphone, la logique des choses. Nekkni ma neqqar i les parents, c'est interdit le téléphone neɣ les écrans. Ça veut pas dire interdit, mais aqrur meskin, ma iwali la télévision, ilaq ad yili accompagné. Mais malheureusement, nesɛa nekkni la culture-agi, neɣ ad teǧǧ yemma-s ad yettferreǧ, ad iruḥ. Aqcic, à partir de 3 ans, yesɛa une demi-heure de la journée ad t-iwali. Aqrur ameqqran, voilà, par exemple, un collégien, win yeqqaren di primaire, voilà, yezmer ad iwali, ad ilɛeb. Telha, ça développe, ttwaliɣ les jeunes ileɛben akk. Au contraire, ma kan sxam tafattuḥ ɣef lḥaḍarat, ad iẓer qu'est-ce qui se passe dans le monde. Mais ça ne veut pas dire si 8 n ṣṣbeḥ ma d 4 n tmeddit netta ilaq ad yesɛu lweqt. Tura imawlan ilaq ad xedmen un programme i warraw-nsen. Mačči tura yeffeɣ-d les vacances, laisse tomber, ḍegger-it akken i s-yehwa ad ixdem. Xemmem-as un programme. Ad ixdem, par exemple, ṣṣbeḥ ad d-ikker, ad iffeɣ, ceggeɛ-it lqeḍyan, tameddit ad d-ikcem ad ifṭer, ruḥ ad ixdem cwiṭ, ad iqeyyel, ma taguni i as-tdéveloppi aqcic, tettɛawan mliḥ, sima yertaḥ lmux-is, Simi ad ittawi mliḥ leḥwayeǧ. D'ailleurs, d ayen normal ki ma xedmen igerdan imecṭaḥ, ma xedmen la sieste, ṭṭsen cwiṭ, ma ad kkren, ccɣel steɛfan, ma nitni ad ilin ẓẓayen, ça veut dire mačči d igerdan yettiẓẓifen, yettneggizen, yak ccɣel lmux-nsen yesteɛfa. Bien sûr, même lmux, quand même, nekkni yeḥwaǧ un repos. Ad xedmen un programme i warraw-nsen. Tameddit, par exemple, ad s-mudden 1 heure, 2 heures, akkagi, mais ça sera divisé di la, mačči d ɣef tikkelt. Ad iffeɣ, mbeɛd ad iferreǧ, ad ixdem cwiya akkagi di lportable, mbeɛd tameddit ad iffeɣ, ruḥ ad tleɛbeḍ akked imeddukal-ik, ruḥ ad teffɣem, ruḥ ad découvrim, ruḥ ad teffɣem, par exemple, à les jardins yellan, ruḥ ad teffɣem, parce que tura, parce que même di tudrin, tura la ville, parce que kulci yella, même di tudrin tura, llant les maisons de jeunes, llant les associations, il vaut mieux, par exemple, même les ateliers, nezmer ad nexdem l'association. Aqrur ad yekk à partir n CEM, yezmer ad yaddi à l'association. Il va participer di les activités xeddmen. Annect-agi akk ad t-iɛawen, ad s-yekkes même l'angoisse-nni yak n l'école i t-iḥersen. Zik, a Mass Gerwaḥ, arrac ttḥirin imawlan-nsen akken ad ten-id-skecmen, mačči ttḥirin, ça veut dire bessif akken ad ten-id-skecmen s axxam. Ass-agi-ni imawlan bessif akken ad suffɣen mmi-tsen deg uxxam ar berra akken ad yelɛeb. Et parce que zik tella, am akken qqaren, zik tella nniya, am akken qqaren ṣḥab zik. Zik aqrur xas yeffeɣ berra, ur tugadeḍ ara fell-as. Et yella lǧar irebba, lǧiran akk rebban, c'est tout le monde leḥḥun akk, mais tura nekkni ttuggaden, ɣef acu ttuggaden? Parce que atan ad twaliḍ qu'est-ce qui se passe akk, tura soit ad yettwet, ma c'est un enfant, yezmer ad d-yexprime, yeẓra qu'est-ce Bɣiɣ ad d-iniɣ, a Mass Gerwaḥ, aqcic n zik iḥemmel berra, ad iqqim di berra. Bien sûr. Ass-agi, s tilifun-agi yakk, aqcic bessif i wakken ad t-tessufɣeḍ ar berra. Bien sûr, aqcic n zik, parce que rien à faire deg uxxam, rien à faire deg uxxam. Ccɣel yegzem la communication-ines akked berra, akked wid i yellan di berra, yettaf ara ahat le monde-ines netta, akked wid i yettɛici di berra, d ayen i t-yettaǧǧan i wakken ad yeɛzel iman-is. Mačči kan yegzem la communication akked le monde, akked imawlan deg uxxam, parce qu'il y a pas de communication, parce que ɣer yufa akk lebɣi-s. Yufa lebɣi-s i ltilifun, yettwali, yettelɛab, yettfarriǧ, pour quelle raison yeffeɣ? Sini ruḥ ad teffɣeḍ, sini ur tteffɣeɣ ara, qqimeɣ deg uxxam, efk-iyi-d lportable. Bien sûr, parce que l'intention-ines akk truḥ akk ar tilifun. U d ayen i d-igellin s waṭas n wuguren, uqcic asmi ara yeffeɣ ɣer berra, yezmer ad yili akked yimdukal-is, yezmer ad ixemmem ula d imdukal, di berra. Bien sûr, ad yaf les difficultés, il n'est pas sociable, yettaf ara amek ad ixdem des relations di la société, ad t-id-tafeḍ c'est un enfant yettiẓuli iman-is, ad t-id-tafeḍ d amawḥac, am akken qqaren s teqbaylit, d amawḥac, ur iḥemmel ara ad ixaleḍ, icuck, ayɣer? Parce que tuɣ-it dans une bulle, après yeffeɣ d'un seul coup ar berra, ur yeẓri ara qu'est-ce qui se passe. Mais lukan i yeffeɣ si mi mecṭuḥ, ad yeɣli, ad ikker, ad ilɛeb, ad ikker, ad t-iwet yiwen, ad s-yerr, ccɣel ad iḥfeḍ akk le monde berra, ur yettili ara akken. Ass-agi yewwi-d i wakken ad yili lmizan n uqcic gar berra d uxxam, gar akka les portables-agi-ni daxel akked lwercat-agi. Bien sûr, amer d lebɣi, kullec ad yuɣal ar les parents. Ilaq i les parents ad xedmen un programme i warraw-nsen. Ur s-ttekksen ara kullec à la fois, ur s-ttmuddun ara kullec daɣen ɣef tikkelt. Ad sen-xedmen, ad syin ad ilin, voilà, ma akka d-tenniḍ d lmizan. Cwiya i lportable, cwiya i les ateliers, cwiya i berra. Akkagi ad yili uqrur, ad yexdem un développement normal. Ur yesɛu ara des problèmes, ay ma téléphone, des problèmes autistiques, neɣ ad yesɛu des problèmes ɣef l'écran. Le langage, voilà, voilà, surtout l'écran, acu i d-yettawi l'écran, yettawi-aneɣ-d ala lmaḍerra ɣef téléphone, neɣ manque de concentration, neɣ xaṭer tura, la plupart les parents qqaren-as, xas iwala mmi le téléphone, atan le langage ay ihedder, ulac acu s-ixdem, alors que ixdem-as. La plupart tura s-yini acḥal ay yeḥfeḍ, ur yeḥfeḍ ara, ad yekcem à l'école, ur yefhem ara. Netta mačči ur yefhem ara acu s-ihedder ccix, parce que la concentration-ines, yesɛa des problèmes, si le téléphone, ǧǧant-as des problèmes. Yesɛa manque de concentration, ur yefhem ara acu s-ihedder, wagi kul toujours yessenqes-d même di l'intelligence-ines, ma lukan zeɛma iconcentré ara ɣer le téléphone-nni, yessenqes-as di lkyasa-ines, di l'intelligence-ines. Bien sûr. Xaṭer aqcic akken i d-nniɣ yakan d win i izemren ad inegmu leɛqel-is, bṣeḥ lameɛna ma teṭṭfeḍ, yes-txedmeḍ kan yiwen ubrid kan, dinna kan ara yeqqim, ur yezmir ara ad yaf iberdan nniḍen. Voilà, d winna kan, d abrid-nni kan ay yeḍfer, ikemmel même lmux-is ad yimɣur di le domaine-nni i yettariḍ. U yettdéveloppé, xas ad yili c'est un enfant, tafeḍ il est intelligent, am dayen, ad d-yini atan yekcem l'école, normal, langage normal, mais toujours, mais là, il est intelligent 90%, iṣubb tama 70%. Non. Toujours téléphone s waṭas, yesɛa lmaḍerra. Yagi d ayen i d-tettafem akka, kunwi deg iɣeblan akka di lkabini-nwen? Bien sûr, tura d'ailleurs, zik nesɛa les orthophonistes xeddmen akk avec les troubles de langage, mais tura, la plupart, le retard de langage, neɣ trouble de parole, neɣ l'autisme, yuɣal kullec yesɛa la relation avec l'écran. La plupart les entretiens, xeddmeɣ akked les mamans, avant ad hedreɣ, ad seqsiɣ ɣef le problème organique, ad afeɣ aqrur ur yesɛi aucun problème organique, juste ad m-d-tini, wallah, j'étais dépassée, moi, dans le téléphone, il a été exposé pendant une année, 2 ans, 3 ans. Il y a des enfants exposés pendant 5 ans au téléphone. Ass-agi d wid i d-yettasen ɣur-wen i lkabini, yecbi-d Rebbi, anda i zemren ad kem-id-afen yimdanen, Massa Gerwaḥ, i wakken, axaṭer aṭas i yefrurex uɣbel-agi daɣen. Bien sûr, de toute façon, nekkni, notre cabinet yella di Buɣni, jusqu'à di tɣiwant n Buɣni, la wilaya Tizi Uzzu. Atan les 128 logements, win i yesɛan agur, ɛeslama yis, merḥba yis. Tanemmirt-im a Massa Gerwaḥ, kemm i d-yellan yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi. Nessaram ad nemlil yid-m tikkelt nniḍen di lehna, deg isental nniḍen daɣen. Akka, merci. Tanemmirt-im. Ṣaḥa, merci. Ya, inchallah, un jour, ad nuɣal pour un autre sujet, parce que c'est des sujets de sensibilisation, c'est des sujets sensibles pour les parents. Inchallah, ad nexdem ayen yelhan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Inchallah. Inchallah. Tanemmirt-im a Mass Gerwaḥ, leḥbab imeddukal. Nruḥ ad nwali yiwet n tezlit sɣur Nurdin Lmesɛudi, wa ad nuɣal ad nkemmel. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ-t ɣef yijdi n lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ-t ɣef yijdi n lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Ass-nni gem ḥedd ur yelli, fell-am irgem-iyi ṣṣber. Ass-nni gem ḥedd ur yelli, fell-am irgem-iyi ṣṣber. S nnḍara abrid, abrid, iles-iw icennu-d isem-im. Tayri-m tessuli-yi-d ɣid, lehna ɣur-i d tamuɣli-m. S nnḍara abrid, abrid, iles-iw icennu-d isem-im. Tayri-m tessuli-yi-d lqid, lehna ɣur-i d tamuɣli-m. Wi yecqan ad iliɣ d arbib, neṭḍeɣ di lḥefr uḍar-im. Wi yecqan ad iliɣ d arbib, neṭḍeɣ di lḥefr uḍar-im. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ-t ɣef yijdi n lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ-t ɣef yijdi n lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Ass-nni gem ḥedd ur yelli, fell-am irgem-iyi ṣṣber. Ass-nni gem ḥedd ur yelli, fell-am irgem-iyi ṣṣber. I ṭṭlam rẓiɣ aɣesmar, rriɣ akk uḍan d azal. Sekreɣ mecḥeɣ aɣebbar, ma ur telliḍ ul d ajeɣlal. I ṭṭlam rẓiɣ aɣesmar, rriɣ akk uḍan d azal. Sekreɣ mecḥeɣ aɣebbar, ma ur telliḍ ul d ajeɣlal. Cbiɣ di ttejra uɣurar, allaɣ ɣer ciḥa yettfar. Cbiɣ di ttejra uɣurar, allaɣ ɣer ciḥa yettfar. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ-t ɣef yijdi n lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ-t ɣef yijdi n lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Ass-nni gem ḥedd ur yelli, fell-am irgem-iyi ṣṣber. Ass-nni gem ḥedd ur yelli, fell-am irgem-iyi ṣṣber. Nnan akk medden tecḍeḍ, ḥedd ur yeɛlim s tmes-iw. Ata ul yecfel yesseḍ, yeffeɣ deg iman-iw. Nnan akk medden tecḍeḍ, ḥedd ur yeɛlim. tmess-iw, ata ul-iw icfel yesseḍ, yeffeɣ-d deg iman-iw. Ur kkat deg-i neṭṭeḍ, ur sseḥmuyet ar tirɣi. Ur kkat deg-i neṭṭeḍ, ur sseḥmuyet ar tirɣi. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ tafyict di lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Uriɣ isem-im di ssḥari, uriɣ tafyict di lebḥer. Aḍu ɣur-s ur d-ittɛeddi, ula d lmuja twexxer. Ad nkemmel taṣebḥit n wass-agi di tedwilt-nneɣ, tadwilt n Tifawin, dɣa wid i d-ileḥqen tura, ad wen-nini aslama u mreḥba yes-wen yid-neɣ. Ahil-nneɣ ad t-nkemmel akked tdukla Tamussni i ɣ-d-yerzan si lwilaya n Tizi Uzzu, tamayin n Wagnun Tiqubɛin. Ass-a ad yili yid-neɣ Massa Tiqubɛini Nadya, nettat i yellan ɣef uqerru n tdukla-agi. I wayen i ɣ-azul, u mreḥba yes-m Massa Tiqubɛini. Azul weltma, azul i yal yiwen, yal yiwet i d-ittmuqulen akka amaṭṭaf wis rebɛa n tliẓri n Lezzayer. Ncallah ad nili d inebgawen fessusen ɣef yal yiwen, u awen-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef tinubga-nwen. Tanemmirt-im a Massa Tiqubɛini, dɣa kemm ass-agi terziḍ, bla ccek tesɛam akka leqdic, i tesɛam akka leqdic meqqren s yar zdat, tettheggim-d akka ɣer rreḥba n tektabt, le salon du livre, di tama-nni n Tqubɛin, di Wagnun, di lwilaya n Tizi Uzzu, d win ara d-yilin ass n 23, 24, 25 deg waggur n waydin la, mois de juin, akkagi, a Massa Tiqubɛini. L'association Tamussni neɣ tadukla tadelsant Tamussni, akken twulef, tesɛa di leɛwayed, cak aseggas nettheggi-d leqdic i yellan d amerkanti. Useggas-agi-nni, après mi iɛeddan ɛamayen n lcovid, anda neḥbes, ulac acu nexdem, nuɣal-d, zemreɣ ad m-d-iniɣ, d tamuɣli-inu, d tamuɣli, voilà. Yal yiwen, yal yiwet i ɣ-ittabaɛen sur les réseaux sociaux, i d-yerzan ar ɣur-neɣ, nban-d akka teqqareḍ en force, nuɣal-d en force. Donc, i mois de juin-agi-nni, nesɛedda déjà ayen yeɛnan ljournée internationale n ugrud, le 1er juin, llant-d les activités di la salle la boxe, newwi-d le clown, le magicien, nesferḥ igerdan, yerna ilmend imuras aussi. Donc, le mois de juin-agi nettheggi idles, le salon du livre, le salon du livre ad d-yilin i temkarḍit n tɣiwant n Wat Wagennun. Ass n 23, 24, 25 juin i lehna. Akka, tsemam-as i yidles-nneɣ d anagi, tajmilt ad terrem i Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem. Fell-as yeɛfu yerḥem, donc, akka i d-tenniḍ a weltma, d tajmilt ad s-nerr i Meɛtub Lwennas, anda tikti tusa-yaɣ-d, ad s-iniɣ d syagi-nni s umaṭṭaf tiliẓri tis rebɛa, i Monsieur Seḥwi i ɣ-d-ifkan tikti-agi-nni, puisque nesɛa la stèle dihinna, usan-d ar ɣur-neɣ le 12 mars-nni, anda nexdem l'activité daɣen tikti ilmend tmeṭṭut le 8 mars. Yefka-yaneɣ-d tikti, teɛǧeb-aɣ tikti, nebɣa ad naménager aussi la stèle-nni nesɛa dinna ɣur-neɣ i ttnaṣif n tɣiwant. Donc, leqdic déjà nekmasa l'aménagement. Donc, inak ad s-nsemmi idles-nneɣ d anagi, u ncallah ad yili d anagi fell-aneɣ. Tanemmirt a Massa Tiqubɛini, bla ccek akka, kunwi leqdic-nwen mačči dagi kan i yeḥbes, mačči d le salon neɣ d rreḥba n tektabt-agi kan i tesɛam yar zdat, lameɛna txedmem yakan akka aṭas n leqdicat nniḍen, gar-asen cbiḍ Rebbi txedmem akka timzizelt, la poésie neɣ tamedyazt akka. Voilà, nsemma-yas daɣen tikit anaẓur uzekka. Ad rreɣ tajmilt, amek i d-nniɣ, i les membres de l'association, anda yella kidi le trésorier. Nxedm-it. Trésorier n wat? Trésorier d Ɣilas Ḥeddad. Ɣilas Ḥeddad, voilà. Yettɣenni, même netta, neɣ? Voilà, yettɣenni, même temps orthophoniste, isdukkel-itent yakk. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant. Donc, nxedm-itt i 2018, t'as réussi. Anda d-iffeɣ ccix dɣa di Ldisa, nesɛa l'atelier, d netta i tt-iṭṭfen, d win i d-iffɣen i 2018. Ixdem akkid-neɣ l'atelier, s-iniɣ tanemmirt-ik. Neffɣen-d daɣen tikkelt-agi, nessufeɣ-d tlata, gal aḥric, ama d lmusiqa, ama d ccna, ama d isefra, ama d taklut. Amek i d-yettili uheggi akka i temzizla i yecban tagi? Timzizla, nxeddem l'affichage. ama sur les réseaux sociaux, ama tudrin, yettɛeddi-d ɣilas, ixeddem affichage. Nesɛa daɣen sur les réseaux sociaux, nesɛa le profil l'association, dɣa d tiɣri ara rreɣ syagini yal yiwen, yal yiwet i d-ismeḥsisen, d akken nesɛa le profil l'association, win yebɣan ad ɣ-d-ikontakti, ama s tikti, ama d asenqed, amek akken i d-qqareɣ, bac akken ad naẓ ar zdat. Donc, le profil l'association, ad tt-yaf l'association culturelle Tamusni. Win yebɣan daɣen ad d-yernu ɣur-wen? Voilà, win yebɣan ad d-yernu ɣur-neɣ, ama d tikti, ama merḥba yis, ad sen-iniɣ akk tanemmirt-nwen. Akka leqdic-nwen, mazal daɣen aṭas n leqdicat nniḍen f i d-thedreḍ akka, tenniḍ belli nerra tajmilt daɣen nexdem akka ɣas ass agraɣlan n warrac imecṭaḥ d win i tesɛeddam yakan. Nekkni ass-agi aql-aɣ-id d ass le 12 deg waggur n juin. 12 deg waggur n juin d ass agraɣlan akka mḥal lxedma n warrac, usexdem n warrac daɣen, bla ccek, tadukla-nwen, mi tqeddcem, tqeddcem ama txeddem akka, tetteddu akked tlawin, tetteddu akked warrac imecṭaḥ, tetteddu daɣen akked imedyazen neɣ inaẓuren s umata. Tadukli-nneɣ d tadukli i yesɛan l'objectif même ay yilin di l'intérêt ama n ugrud, ama ilemẓi, ama d amɣar, di tɣiwant neɣ berra tɣiwant, amek akken i t-id-qqareɣ, xaṭer ur bɣiɣ ara ad limitiɣ kan ar tɣiwant-inu, tabaɛen-aɣ même hors commune, sen-iniɣ tanemmirt-nsen. Donc, yettili-d leqdic, même imuras-agi-nni, ad nkemmel, deg imuras-agi 3 wagguren, ncallah, ad nkemmel les activités, ay yilin surtout, surtout, akka i d-tenniḍ, ugrud, axaṭer agrud ayen i s-txedmeḍ, yecba Rebbi drus, ttrebga i s-tefkiḍ drus, donc ad nili ar tama-nsen, ncallah ad nili c'est un très bon exemple, ay yilin tɣiwant. Acu d-yettheggayem akka deg Tiktiwin, ncallah, ncallah ad tt-nerr. Nesɛa wid i ɣ-d-ifkan tikti, dɣa iselmaden n tɣiwant n Wat Wagnun i umi rreɣ tajmilt aussi. Axaṭer akken d-nniɣ, zwareɣ deg wawal, ttaken-aɣ-d tiktiwin. Nekkni nettréalisi-tent kan, nettḥami-ten, nettili à leur côté. Donc, yella wi d-ifkan tikti, yenna-ak ayɣer ur txeddmeḍ ara l'atelier anda sɣaren igerdan, ama d ayen yeɛnan la lecture, ad sen-xedmen la lecture akked l'écriture. Donc, le projet l'association, ncallah. Daɣen tektabt, bla ccek ad ilint akka lwerq-agi, rreḥba-agi. Ad yeddu en même temps, tikit, ad yili au cours des vacances n 3 wagguren, imuras n 3 wagguren. Donc, ad yili di temkarḍit n tɣiwant n Wat Wagnun. Tagi d la proposition, même parents d'élèves, yellan wigad d lḥan, donc, ncallah, ad nessiweḍ ad nréaliser. Tiɣri ara daɣen tikit yebɣan les bénévoles, ama d lecci, ama d wid yesɛan akka un bagage, ad ɣ-d-qesden, tiwwura n temkarḍit n Wat Wagnun, fetḥent i yal yiwen, i yal yiwet, ay yilin di lfayda n ugrud neɣ ilemẓi n tɣiwant n Wat Wagnun neɣ berra tɣiwant. Tanemmirt-nsen. Ad txedmem deg ussan-agi imuras i d-itteddun, ɣef teɣzi n 3 wagguren. Tiktilin d uxxam, ass-agi ass-agi. Wagi, à long terme, à long terme, peut-être, plus akken i d-nniɣ, l'association, tadukla. Tanemmirt. Hḍeṛ على Ramadan, ḥamin yelhan, zat, txeddmeḍ ara le marché hebdomadaire, ncallah, yiwet, ncallah. Même di tqubɛin, parce que llant tlawin n tqubɛin i yettruḥun, dɣa tid i d-yettwalin ad sent-iniɣ azul fell-akent. Llant tigad i yettruḥun si tqubɛin ar dinna, qqarent-iyi-d a madame, f ayɣer mačči dagi ara txedmeḍ. Ncallah, tagi d tiktiwin yakk, ncallah, asirem-iw d akken ad tent-nréaliser sur le terrain, ad tent-nessefreḥ, ad tent-nessefreḥ, ad ḥamint iman-nsent, d lḥaǧa yelhan. Ass-agi-nni, axaṭer dduṛ kan n tdukla, akken ad tbedd akka ɣer wid i tt-yeḥwaǧen. Ass-agi daɣen ma kan tdukla, ad nehḍer daɣ ddur-ines deg unni, axaṭer yal tadukla deg uḥric deg wacu tqeddec, yadra ass-agi-nni tadukla Tamusni tqeddec daɣen win icudden akka ɣer am yal deg waggur n unebdu. Deg waggur n unebdu, aṭas akka n iɣeblan i d-yettbanen. Nekni nesɛa di lɛadat akka n twaculin n tiqbayliyin, neɣ tiwaculin akka di lwilaya n Tizi Wezzu, anida fersen akkagi ixxamen-nsen, tagi xeddmen-tt yakk. Ass-agi-nni, yadra ass-agi-nni, la culture-agi mazal-itt ɣur-sen, yadra ass-agi tadukla ad teqdec i wakken ad treṣṣi ama d tikti-agi, ama d tiktiwin nniḍen daɣen. Tagi d tiɣri, ad kemmleɣ kan ɣef wawal n weltma. Tagi d tiɣri dɣa ɣer nger d syagi, parce que nekkini, wagi d ṛṛay-iw aussi daɣen tikit, d akken ccɣel-agi iruḥ. Zik cfiɣ-d akkagi-nni, surtout la période ḥertadem, qqaren-aɣ ḥertadem. Donc, fersen irkelli, serɣayen et tout. Mais les derniers temps-agi, malheureusement, surtout tiqraḥtin, sewkan deg iberdan. D lḥaǧa ur nelha ara. Mais en tant qu'association, en tant que tadukla tadelsant Tamusni, nxeddem-it, nger-d tiɣri yiwet tikkelt, les comités de village dɣa ɣef ara sellmeɣ irkelli, syagi-nni tɣiwant n Wat Wagennun, nger-d tiɣri, iban nxeddem-it di tewwurt Qubɛin, anda ara rreɣ tajmilt daɣen i tɣiwant n Wat Wagennun, parce que tefka-yaɣ-d ama d ixeddamen-is, ama d ttawilat tesɛa, ama d les sacs poubelles, ama d ikamyunen, nxeddem volontariat, d ayen yerr-yusin, anda même yemken mačči d zzux ad zuxxeɣ, mais bɣa nexdem volontariat, en même temps ad tili d la leçon i wiyaḍ, anda ffɣeɣ, leqḍeɣ tiqraḥtin, normal, d warraw-iw, d les comités de village, tɣiwant n Wat Wagennun. Xedmen ldisa f lḥiḍ-nni, PSP tɣiwant n Wat Wagennun. Tajmilt-nsen irkelli d tameqqrant, ufan Rebbi ad d-yuɣal leqdic am wagi-nni, d lḥaǧa igerrzen. Xas akken zdat tewwurt tumam, zdat tewwurt n wayeḍ, mais ad nuɣal ar lɛadda n zik, yal yiwen ad ifers zdat tewwurt-is. Yer twennaḍt daɣen. Ad nuɣal ar lḥaǧa nniḍen, nẓer belli timerrit akka di tmura, akka timerrit tamsedrart, neɣ d tin akka i d-ibanen akka ɣer wannar taggara-agi, ass-agi di tɣiwant-nwen, taɣiwant n Tqubɛin, llan imukan akka icebḥen anida yezmer ad yerzu ubaraj-nni. Abaraj Unuzar. Aṭas n icebḥen, ya Rebbi, lukan ad ruḥeɣ Lpari, ttɣani. Anda i bɣiɣ, ulac am tɣiwant-inu, taɣiwant n Wat Wagennun, tesɛa quand même tecbeḥ. Bon, xas akkagi lḥaǧa tezdeg, ur tumis ara mliḥ, vraiment, vraiment, anda ara tajmilt. Leqdic, ad ikemmel leqdic. Voilà, tajmilt i ixeddamen n tɣiwant n Wat Wagennun, am d-iniɣ, nekkini d yiwet mi ara d-aliɣ ɣer lxedma, ad ten-id-afeɣ s ukamyun, tterfaden, normalement, ad k-iɣiḍ, ur ẓriɣ ara, ad k-iɣiḍ akkagi ula d ifer n twerda, ad t-tḍeggreḍ ɣer lqaɛa, vraiment, d ixeddamen, d iqeddacen i yuklalen tajmilt d tameqqrant. Ad sen-ttireɣ d syagi, ad s-iniɣ afud igerrzen, d lḥaǧa icebḥen i txeddmem, d lḥaǧa yelhan i txeddmem. Ncallah, xas akken i ttwaxlaṣen sɛan ccehriya, mais aussi, Rebbi d lḥaǧa nniḍen, tezdeg quand même, c'est noble, d lḥaǧa, tezdeg, tezdeg, propre, mačči akk d lḥaǧa, uca d-iniɣ, acu yellan i tezdeg. Tilint akka des ateliers akka, neɣ lwercat akka ɣer tama n ṛṛeḥma n tektabt-agi, neɣ d ṛṛeḥma n tektabt-nni kan ara yilin? Nefteḥ tiwwura aussi, justement, i l'institut n Jebla dɣa, di tɣiwant n Wat Wagennun, ad ilin akkid-nneɣ, c'est par rapport à ça dɣa, ad exposin les formations sɛan. Ncallah ad ilin sɛan akk les formations n wayen yeɛnan, d ayen tawennaḍt, yeɛnan irkelli ayen nniḍen. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen, sslama-nsen, amkan-nsen yewjed, ihegga, ad d-rzun kan ɣur-neɣ. Nekkni ad yili akk lfayda gar yiwet. Taɣiwant am tɣiwant, aql-aɣ d iqeddacen-nsen. Ad nɛiwed ad nesmekti i tikkelt nniḍen, mi ara d-yili ṛṛeḥma anda ya Mass Qubɛi. 23 juin di temkarḍit nnun. Acagi-nni, ad yini yal yiwen, nexdem, win yebɣan ad ɣ-d-ikontakti. Le trésorier, l'association, Madame Kettab, ama d temkarḍit, aql-aɣ disponible à tout moment, 24 sur 24. ad d-yilin lfayda gar yiwen, gar yiwet i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt-im a Massa Tiqubɛin, i kemm i d-yellan yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi di tedwilt-nneɣ, tadwilt n Tifawin. Nessaram ad d-yili yid-m tikkelt nniḍen. Nessaram daɣen ad d-yili rreḥba d tin ara inejḥen, u d tin ara yilin daɣen d tamenzut. Tamenzut, ouais. U d tin ara Tanemmirt-im, wen-iniɣ tanemmirt i iqeddacen umaṭṭaf wis rebɛa tiliẓri n Lezzayer, ad yali yiwen association Tamussni. Argaz am tmeṭṭut, d amɣar, d agrud, d argaz, kra n win i d-ifkan, kra n win i d-ifkan tikti, kra n win i d-itabaɛen l'association, kra n win i d-iqebblen, bla ma ttuɣ aseqqamu aɣerfan n tɣiwant n Lmira, s-iniɣ tanemmirt-ik, tajmilt-is d tameqqrant, yettili-d ar tama-nneɣ à tout moment, aseqqamu aɣerfan n lwilaya, ama d la DGS, ama d Umeẓyan, akk akken i ɣ-d-ttwalin, akken ttḥamin l'association, ad sen-iniɣ akk tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Qqim akka u le salon, ncallah, ad t-nreyusi. Ad d-tili di tɣiwant neɣ berra tɣiwant. Akka ɣir iles-nneɣ d anagi, akka tajmilt i terram deg-s i Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem. S wakka nessaweḍ ar taggara n tedwilt n wass-agi, akka ɣas-nni tanemmirt tameqqrant i Mass Ɛebdelqader Niha d-yellan ar usufeɣ n tedwilt, Massa Zahra Ferḥat i yellan ar uqerru n tedwilt-agi, Sabrina Cabat i yellan daɣen ar script, tiqqaniyen yal yiwen s yisem-is, même les stagiaires i d-iḥeḍren ass-agi, wen-nini tanemmirt-nwen, ad nemlil war tufat ar tikkelt nniḍen.